Pada saat menteri, contoh lôn peugah, ipeugét dengar pendapat ataupun na discuss tentang pertahanan atau alutsista ikheun, bloe alat perang. Hana cit buka sekalipun DPR na hak ai. DPR RI anggota jih nyan watée debat nyan na hak, tetapi Menteri Pertahanan hana jih jak buka habéh-habéh. Kecuali nyan perintah presiden. Dan hana jih buka bak DPR. Hanya ipeugah secara umum mantong. Jadi dana yang dialokasikan setiap thon nyan barosa awaknyan nyan 137 triliun. Untuk bloe alat perang ikheun, alutsista ikheun. Pakon lôn harôh lôn peugah nyoe bak ureuëng droeneuh? Karena uroe nyoe ureuëng Aceh, cara geuseumiké Aceh Merdeka lokal. Hana istilah jih, pakiban tanyoe tabandingkan gerakan penjajah yang digunakan jaroe gaki jih di Aceh nyan berbagai propaganda melalui tekanan-tekanan sehingga ureuëng Aceh nyoe leumoh, khusus jih para pejuang. Dipeuhabéh finansial, hana tadeupat mita péng, sehingga ureuëng Aceh deuk pakiban cara watée lawan nanggroe meupribadi mantong dan hana jeuet tapeureupat. Nyoe hana ada nyan, karena ureuëng geutanyoe nyoe hana kajian, hana riset, hana penelitian. Nyang na peusak hom. Oi, bèk neuwoe ôk inan, neuwoe ju keunoe. Begitu bang kuwoe lôn peue Aceh Merdeka teuma. Bang kuwoe lôn peue droeneuh hana péng, droeneuh kaya teuma. Nyoe na kalimat ata nyan, nyan kalimat apa bangai keu lôn, eh? So stupid nyoe keu wali. Nyoe bahasa Belanda ikheun godverdomme, eh? Tering up nyoe, buangen. Iji kon peukara woe ureuëng atau ôk-ôk nyang gét neucok nyoe ileumèe hana ipeurunoe lé, ya. Meunyoe neuduek bak rakét rata-rata inan teurukok saboh. Kiban inan. Hana kuteungoh bunoe na kalon bola, aneuk miet ka patah gaki, jih hana kuteumpat mita péng, aneuk ka patah gaki. Watée tapeugah ileumèe lagèe nyan, ipeugah ôk, tapi peugah bak jih hana tapeugah. Nyoe kon sombong beuh. Bèk lé jak peugah peukara politik internasional, nasional ataupun lokal di Aceh. Meuluweuh dalam nyang hana gét gleh lah. Ya peudeupat peukara Aceh. Pakon na lôn peugah lagèe nyoe? Karena na bijèh Aceh dalam nyoe nyang dikeuti peugah lôn ôk-ôk. Padahai meunan thank you ikheun. Ka carông nyoe. Karena bak mai keuh hantai deungoe. Umak ka mama pun harus peugah dia sigoe-goe, tapi lôn hana lôn peujaga jih ureuëng droe. Ikhlas peugah. Sabab bak ikheun geutanyoe paléh nah. Cuma pakon terpancing? Oh, sigoe-goe, wak harus tanyoe. Lagèe geutanyoe ikab lé nyamok. Masa walau kalau taboh Baygon mantong ikab tu, payah tapoh nyamok nyan. Bèk neupeubieu nyamok, hanjeuet taproh mantong. Pane na lagèe nyan nyamok nyan kon peunyakét nyan, hama nyan. Poh, meunan peulom tikoh lam rumoh. Nyoe peunteng bagi para peujuang. Jadi, keutika peue nyang tapeugah bunoe nyang geutanyong lé Teungku Cumbok nyoe, memang beutôi nyoe peukara teknis tanyoe hana tabuka inoe. Hanjeuet pih. Ha, meunan cit sipa-i, seucara resmi mantong hana ibuka awaknyan. Nyan nanggroe nyang ka teudong sah. Hana muprang lé ngon Belanda jameun. Sama awak. Jadi nyang tapeugah nyoe geutanyoe, konsep pemahaman dan mengkonter setiap berita nyang dipeujak lé penjajah. Dan peue mantong nyang dipeulaku lé penjajah, pakon watèe dipeugét keuzaliman, lagèe peugét konser nyan ba thon baru Islam di Aceh nyan. Pakon pihak-pihak nyang huda bunoe nyang ka cot boh, walaupun ijak krông peue na itu luwa dalam hana nyang keurusan tanyoe lah. Pakon cot boh ijak ikot acara nyan? Pakon hana cot boh watèe dilawan keuzaliman nyang ipeugét satu nyan? Berarti awaknyan bagian daripada antek penjajah. Pakon hana tapeugah nyan? Peue na tapeugah keu sidroe ureueng pribadi? Nyoe teuh nan lembaga ipeugah nyan. Nyang talawan pih nan lembaga jih. Nyang talawan nyoe sistem jih. Singoh meunyoe singoh Aceh merdeka, beurangkasoe mantong di muka bumoe nyoe jeuet tinggai di Aceh, tapi harus ikuti aturan Aceh. Peu keu aturan keimigrasian ikheun, peu keu aturan tempat tinggal dan seterusnya. Di mana bumi dijijak, di situ langit dijunjung. Karena bangsa Aceh bagian daripada warga negara internasional. Tanyoe hana eksklusif secara jih, tapi tetap terbuka tanyoe. Kan sifat-sifat nyang sifat jih imparsial. Jadi, uroe nyoe bangsa Aceh nyoe beuceureudah cara seumiké. Bèk ban takalon ban geutreun moto Alphard atau Land Cruiser. Umak meuhayeue that ka teungku nyan. Hana teudeue péng geucue lé kontraktor ijok keu nyan. Nyan kan bagian daripada pendukung pencurian. Pun pencuri nyang geudukung adalah penjajah. Karena penjajah nyan dirupah nanggroe geutanyoe, dicue nanggroe geutanyoe. Hana lé muprang, jeuet ka jeuet itinggai Aceh nyan. Jawa nyan untông tok-tok jih, hana rôh darah Aceh nyan ka jicok nanggroe geutanyoe. Nyoe na utak keu peue hana? Watèe ipeutheun nanggroe nyan watèe geulawan lé wali melalui teuntra wali, ka beureutoh beudôi, beureutoh droeng geuh, beureutoh dada geuh, beureutoh keupinyueng geuh, beureutoh mata geuh itimbak. Hana yum bak ié kreh nyoe. Pakon jeuet tapeugah nyoe? Man peue ureueng Aceh kon dari ié kreh jeuet? Nyan ié kreh basa Aceh. Dari sperma bahasa biologi nyan, bahasa Yunani kuno, bahasa apa ikheun nyan? Bahasa Tigris ikheun. Ya, ilmu kedokteran nyan berasal dari bahasa Yunani dulu. Biologi, ilmu kehidupan, bahasa antropologi. Mantong kan ilmu nyang paling le nyan kan di donya nyoe kan di khusus untuk kesehatan nyan di Yunani nyan, di Athena ikheun. Ilôn kon sombong, uroe seupôt lôn jak ke daerah nyan. Hah? Jadi ureueng Aceh cerdas cara pikir uroe nyoe. Bèk ban takalon uroe nyoe dipeugah propaganda nyoe, nyoe pakon hana itam nyang keudaliman nyang dihina geutanyoe. Hah, khusus ureueng Islam nyan, neukalon. Watèe dimulai sikula baroesa bak uroe Senin. Na neukalon nyan, bak gereja Rato Pangdam, ikeue peukheun nyan di samping jalan peue, peukheun bak tutoe Pantai Perak. Soe na teumpat Banda Aceh, pasti Mauduri teumpat Banda Aceh kan. Tutoe Pantai Perak tu, nyan dari Masjid Dahwi tu. Nyan keunan gereja rayeuk keunan. Alam Kudus nyan, daerah peue nyan. Uroe nyoe uroe jih nyan jibileueng ureueng jih. Uroe nyoe ka meuribèe ka awai. Kristen nyan. Pakon dibiarkan ata nyan? Nyan kan bahaya laten bagi kelangsungan nanggroe Islam di Aceh nyan. Nyan gara-gara Belanda phon beureuji peudang nyan. Hah, na soe pike ata nyan uroe nyoe? Nyan Blang Padang ka abéh cok dum. Ami nyan peue taceurita Blang Padang man nanggroe Aceh mantong ka ikuasai lé sipa-i kan? Nyan kan buet bacut, meunyoe ka tapicroe sipa-i singoh mandum bèrèh kan? Persoalan di Aceh uroe nyoe, singoh iteubiet Jawa nyan, singoh iteubiet Indonesia, singoh ureueng Aceh nyan hana lé ya gantung-gantung pisang bak keudè brôk Melayu nyoe Malaya. Hana lé ya arah-arah luweue Melayu Malaya. Meunan cit di Eropa lagèe lôn hana lé meuraheueng-raheueng, meuraheueng-raheueng. Kan ka hayeue that pih tinggai Eropa. Ha, meunan cit nyang Aceh-Aceh nyang ka jak u Jakarta nyan. Kadang cit di deuk droe deh. Ha, pakon gara-gara penjajah. Na sebahagian lamiet jih uroe nyoe ka duek bak DPD, duek bak DPR RI. Nyan hana jeuet lé keu bansa Aceh, jih bèk tapeugah ureueng droe teuh. Lahé di Aceh, ipajoh ék di Aceh, ipeubloe nan Aceh demi kepentingan eumpeuen takue dan demi kepentingan kedaulatan sipa-i, kepentingan nasional sipa-i. Nampak? Ya, bukannya ureueng droe teuh. Bui nyan bah hôi. Meunyoe wali geukheun leumo, meunyoe leumo kukheun lôn bak wali jameun watèe lôn diskusi ngon Teungku Hasan di rumoh gobnyan. Ha, wali, pakon neukheun leumo keu gubunur sampoe keuchik? Hai peuchik teuma leumo pane na utak. Meunyoe lôn bui kukheun, meunyoe leumo mantong jeuet teusiu buah. Uma keujam that, bèrèh kah lom, ah? Nyoe lôn bui bak kukheun. Meunan ilèe leubeh kureueng, tetap seumangat dan istiqamah. Good. Silakan, Cucok. Berarti nyang poin nyang jeuet tacok inoe berarti sibagoe tapuphom keu ureueng nyang bahasa ôk-ôk cit ka. Berarti poin-poin nyang jeuet tamat di geutanyoe inoe, semangat keu ureueng nyan berarti nyang bahwa nyang tapeugah inoe sibagoe jih hana meu-30% pih. Ha, berarti hana meu-30% nyang tapeugah inoe bak umum nyoe. Bahwa beutateupeue berarti na sandi-sandi geutanyoe nyang 70% teuk nyang tapeusiap di likot nibak nyan. Nyang bahwa berarti nyan jeuet keu saboh peudoman keu ureueng, keu bahasa nyang ôk-ôk bunoe cit. Berarti nyoe hana poin nyang jeuet tacok inoe hana meu nyang 20%. Inoe sibagoe tapeusaboh droe sagai. Beuneuteupeu berarti di ureueng-ureueng droen na poin-poin nyang kata-kata sandi geutanyoe nyang hanjeuet tapuka inoe 70 sekian persen teuk nyang tapeusiapkan likot. Berarti nyan ka na saboh poin nyang jeuet tamat nyang kong, nyang bahwa tanyoe berarti kon inoe hana nyan, inoe sibagoe tapeusaboh droe mantong. Mungkin meunan peumahaman lôn. Nyang bahwa beutateupeue berarti na kata-kata sandi lom tanyoe nyang 70% teuk nyang hanjeuet taruwah inoe. Ya, berarti nyan untuk peusiapan droe teuk dan benteng geutanyoe mandum lah berarti. Berarti nyan jeuet keu saboh peudoman keu ureueng nyang bahasa ôk-ôk jibunoe nyang ka. Göt berarti nyang ka meuho berarti bagi lôn. Terima kasih. Mungkin na ureueng laén nyang meunurot teumanyong, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Teungku Geuntut, silakan, na tanggapan, tanyong ju jih teupeu Teungku Geuntut. Sabab peue lôn tanyong meunoe, berarti peumahaman mandum ureueng, bèk jipike maksud jih nyang tapeugah nyoe ka abéh taruwah berarti, ka abéh taôk-ôk mandum, ka tapuka maksud jih aib rahasia mandum, sibeutôi jih hana. Ha, beuteupeue berarti nyang beuna nyang lam room nyoe atawa nyang na di yub. Ha, berarti nyoe sibagoe untuk tapeusaboh droe mantong, untuk tameunyatu. Ha, tapi beuya yakin di ureuëng droen, sandi-sandi geutanyoe nyan na 80% teuk berarti likot nyang benteng-benteng geutanyoe. Ha, berarti ada pemerintah blah deh laôt meunan cit ka. Ha, nyang jipeugah meunoe, nyang jipeubuet meudeh. Nyang rahasia negara nyan ka hana nyang teubuka. Ha, mungkin meunan tanggapan dari lôn. Oh. Cucok kan nyoe na teungku yub-yub, kadang na soe nyang peulaét, jak tanyong bak Teungku Agam Ataullah, kadang na droeneuh nyang meurasa pakon Aceh nyoe hana beusatu lom. Kiban cara nyoe jeuet neulangkah u ateueh mandum-mandum nyang na yub kan. Bék neukomen yub, hana sép neuteumuléh teungan. Jadi neulangkah jeuet u ateueh, kamoe peusilahkan ureuëng-ureuëng droeneuh, meuseu nyang na yub bisa jeuet neuék jeuet u ateueh, meuseu nyang na yub bisa jeuet neuék jeuet u ateueh. Geuh nyoe pat ka geuék Teungku. Assalamualaikum. Ihsan. Waalaikumsalam. Silakan mukadimah. Terima kasih kepada Teungku, semoga sihat. Na saboh, sapeue nan lôn nak teumanyong kan. Nyang ka teutat, nyang ka dikeue lé. Jadi, cerita demi cerita, nyang ka dikeue nyoe masalah pilkada. Jadi lôn deungoe na masalah pilkada, masalah demonstrasi itu bergabung anak mahasiswa dan masyarakat dan pejuang mandum keujak bak kantô wali nanggroe. Jadi wali nanggroe inan kantô wali nanggroe ngon gubernur lah istilah jih, awaknyan na demo, orasi tertib dan sportif, hana bakar-bakar, menunjukkan spanduk ataupun poster inan kan, ngon tulisan bahasa Inggris ngon bahasa Indonesia kan. Jadi dalam orasi nyan, geutanyoe hana pakai kekerasan, hana pakai pembakaran, hana payah peureuleuh pageue, supaya aparat geujaga geutanyoe ka. Jadi masalah nyan tanyoe tapreh jawaban wali nanggroe kiban. Selama 20 thon hana perubahan kiban. Apabila keu nyan hana meurumpok, hana jawaban, tapeugah ju batéh lagée sasat, jeuet tagunténg laju keu peue lom na wali nanggroe nyan ban. Jadi orasi-orasi nyan teuk ka roh ngon aneuk mahasiswa dan masyarakat. Nyoe hana teuh, hana teuga tagabong rot nan keuh. Tagunténg lah bacut-bacut takoh nyan hana cara teuh lagée nyoe sabe. Ha, mungkin lagée lah, ha, sekian, mungkin teungku-teungku laén jeuet na pertanyaan lain, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Hana ada peue-peue peugah di Teungku Inka nyoe. Oh, kamoe, nonton. Nonton. Okey, silakan Yang Mulia Teungku Agam Ataullah. Jeuet, mudah kan. Lakée meu'ah kan jih. Kru seumangat keu Teungku Inca Iksan. Jadi lôn peureulée lôn peutroh bak droeneuh ilée na dua boh poin. Poin phon, peue nyang ipeugét ateueh nan demo, pat mantong ipeugét lé bansa Aceh nyan jroh that. Nyan menunjukkan bahwa geutanyoe nyan unjuk rasa. Unjuk rasa berarti perasaan geutanyoe nyan hana seunang. Peu keuh lembaga wali nanggroe ata sipa-i, peu keuh lembaga, walaupun nyan lembaga wali nanggroe nyan ka ata sipa-i nyan. Ha, peue mantong nyang jiunjuk rasa lé rakyat, peu keuh ateueh nan mahasiswa, ateueh nan rakyat, ateueh nan ureuëng awam, nyan jroh. Nyan poin nyang phon. Sekalipun di sinan hanya sebatas unjuk rasa, tetapi kon menyelesaikan masalah. Sabab di sinan persis lagée takuri ék ceurit keu asée na. Cuma untông geutanyoe, tanyoe hana payah tabeuh ék lé kaili lé asée. Ha, arti jih meunan nyoe umpama gasa jih lakée meu'ah beurayeuk. Teungku Inca nyang meutuah, meunyoe menyangkut deungon lembaga wali nanggroe, nyan lembaga baru ikheun, nomenklatur ikheun dalam bahasa pemerintahan. Nomenklatur pemerintahan di Aceh, ipeuduek lembaga wali nanggroe nyan hanya sebatas nan, tetapi tidak berfungsi sebagai badan politik dan tidak memiliki kuasa politik. Nyan hanya sebatas peusijuek ureuëng atau peuteupat adat istiadat. Nyan na dalam poin di dalam MoU 7.1. Sebagai lembaga pemersatu rakyat Aceh yang memberi adat dan memberi gelar kepada rakyat-rakyat yang mendapatkan meuseu prestasi di dalam kehidupan sosial. Baca beugöt nyan dalam MoU. Tetapi bak pasal 256 Undang-Undang Peungeut Aceh atau Uram Ujong Peungeut Aceh, Undang-Undang PA 11 Juli 2006, nyan hana meutuléh lé jih. Ka ipeugadôh. Pakon? Karena dianggap wali nanggroe nyoe hana beda dengan MAA. Cuman ka peukheun, ka mantok. MAA nyan Majelis Adat Aceh. Trok uroe nyoe ka lom dipeububar nyan, dimiyueb fungsi gubernur. Majelis Adat Aceh nyan na ketua jih. Hana beda dengan wali nanggroe. Jadi geutanyoe uroe nyoe bèk tapeurayeuk ceurapée bulut nyan. Mandua boh lembaga nyan, nyan saban nyan. Awak lieh lubu Jawa, awak keureuja bak Jawa, awak pajoh gaji bak Jawa. Teuma ka geujak peurayeuk lé ureueng Aceh nyang hana muphom politik. Nyan kan pemersatu, dia tidak memiliki hak politik. Beudôh bansa Aceh tatuntut meuntroe Malik. Peue tatuntut lagèe tanyoe tuntut bukon lam laôt. Tapajoh hanjeuet tapeutan. Bukon nyan kan binatang lagèe eungkôt jijeuet tapajoh. Nyan kan bukon. Makin taseupôt makin rayeuk. Beutôi. Nyan wali nanggroe nyan nyoe masa binatang di laôt kan eungkôt nyan, nyan bukon. Abu-abu, untuk peue abu? Nana gatai tu, abu. Sot, abu lam paya. Abu lam paya. Lam paya na, laôt pih na. Ha. Jadi jih hana fungsi sapeue keu bansa Aceh. Tapi keu sipa-i rayeuk fungsi jih. Karena sengaja dipeugah propaganda, karena dalam hierarki kekuasaan nanggroe Aceh hana wali nanggroe, nyang na wali negara. Lheueh saja Muhammad Daud Syah ditawan lé Belanda, geugantoe lé Teungku Muhammad Saman di Tiro. Nampak? Jadi bèk tapeurayeuk bukon uroe nyoe geutanyoe. Meunan droe tatutoe tu. Bèk lé tingkat wali nanggroe, meugubernur mantong jih dari poh 8 keu poh 5 seupôt, meuteupeue beugöt sapeue bintang. Sabab agenda jih ka disusun lé awak-awak lepasan APDN nyan. Ikheun sistem protokoler gubernur. Protokoler bahasa Belanda kan. Hah? Peue teuma beudôh droe neupiléh gubernur. Nyang atô gubernur singoh, awak-awak sipa-i. Awak lepasan IPDN, ilmu pendidikan negara, ilmu pemerintahan negara, IPN, IPDN, ilmu pemerintahan dalam negeri. Bèk salah, nyan na di Jatinangor uroe nyoe nyang paleng rayeuk, Jawa peukipai Bandung. Pakon lôn habéh lôn teupat mandum. Sampai lôn na lôn jaga leumo ngon kaméng. Ha, keumpat. Beudôh droe neupiléh gubernur Jawa, maksud na awak Aceh nyang ka bangai lah, nyang piléh-piléh gubernur nyan ka ureueng bangai kheun lôn, ini kheun wali stupid man ni kheun. Wali piléh, kan seakan-akan keunan kuasa jih hana. Karena dalam Undang-Undang Sipa-i nomor 18 tahun 2000, presiden adalah kepala negara dan kepala pemerintahan. Sedangkan gubernur adalah kepanjangan tangan presiden di daerah. Nampak tak? Baca beugöt nyan, klik bak Google ni, meunyoe salah lôn cek. Undang-Undang Nomor 18 tahun 2000, seluruh Indonesia saban. Beudôh awak geutanyoe tapiléh gubernur. Gubernur nyan jih hana awak kuasa sapeue jih, walaupun badan eksekutor ikheun, eksekutif dalam sistem trias politika. Dalam sistem demokrasi nyoe nyan menganut tiga, kheun tiga sistem. Trias politika, peue-peue nyang geukheun pemerintah, di dalam sistem nyang dipeujak nyan, legislatif, ikheun nyan DPR nyang membuat undang-undang. Tugas DPR nyan na lhèe boh. Deungoe beugöt nyoe, sabab ka tuwoe na awak droeneuh lôn meurunoe. Ilôn sabab hana lôn jaga leumo. Tugas DPR lhèe boh, bahagian iji phon legislasi, ipeugöt undang-undang. Badan legislasi kheun. Keudua tugas jih, ka, bagian anggaran ikheun budgeting, keulhèe ikheun monitoring, pengawasan. Soe nyang diawas? Diawasi undang-undang nyang dipeugöt nyan watèe dipeujak lé pihak. Sedangkan gubernur nyan, nyan pihak eksekutif ikheun, dari presiden tapi keuchik nyan eksekutif. Soe lom nyang meuawasi secara undang-undang khusus, lé ikheun yudikatif. Nyan na bak kehakiman, bak jaksa dan seterusnya. Jadi ketika pelaksanaan pemerintahan nyan, watèe dipiléh lé ureueng Aceh secara langsung, nyoe kan kana isu baru. Lheueh saja pemilihan serentak nyoe, nyan akan ditutup secara ikheun direct election. Nyan akan melalui perwakilan kembali. Nyan berdasarkan Pancasila ayat keupeuet. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam sistem permusyawaratan dan perwakilan. Singoh watèe piléh gubernur hana lé ureueng Aceh jak piléh. Per person atau direct election hana lé. Ka indirect arti jih. Ka dipiléh di DPRD nyang terpilih. DPRD Aceh uroe nyoe 81 boh kursi, nyan tri piléh gubernur, nyan thon ukeue keudeh. Nyan ka lheueh dirancang uroe nyoe, nyan persetujuan antara Amien Rais sebagai tokoh reformasi berusaha dengan ketua DPR si Bansut nyan, Bambang Sutiono. Pakon lôn habéh lôn teupeue watée nyoe? Padahai tinggai pat Belanda, pakon? Karena hana lôn jaga leumo, Teungku. Nyoe ileumèe kupeugah baroe. Ka singoh nyan presiden hana lé piléh lé ureueng. Ka piléh lé MPR. Melalui kheun MPR nyan, MPR nyan Majelis Permusyawaratan Rakyat. Jadi memberi mandat rakyat kepada MPR untuk memilih presiden dan wakil presiden. Nyan sistem menurut program kerja presiden, lagèe uroe nyoe program pemilu ikheun visi dan misi jih hana jeuet lé keu acuan dasar. Tapi singoh akan dibentuk perubahan baru lom, lagèe kejadian Soeharto jameun, na teungoh RPLITA ikheun rencana pembangunan 5 tahun. Nyan akan dibentuk lagi ikheun. RPJM uroe nyoe ikheun, rencana program panjang pembangunan negara. Nyoe payah teupeue ureueng Aceh, bèk teupeue perjuangan Aceh merdeka saja, hana teupeue peue nyang teungoh ipeugah lé sipa-i. Lagèe geutanyoe main bola nah. Kesebelasan Real Madrid ngon kesebelasan peue kheun Barcelona. Droeneuh ho droeneuh dong? Kan droeneuh jeuet neubaca, soe paling hebat di dalam Real Madrid buruji. Walaupun uroe nyoe na si jenius nyan, si pemain-pemain baru. Buruji kan Ronaldo buruji kan, sigohlom main di peue kheun di Arab uroe nyoe. Bah blah noe si Messi, walaupun Messi ka ipindah PSG, u Paris sampai uroe nyoe ka bak Inter Miami. Jadi jeuet neubaca pakon Ronaldo hebat that jih. Karena diberi fungsi oleh pelatih jih jeuet bebas bergerak. Sedangkan yang lain hanjeuet. Harus disiplin bak teumpat droe, peue keu sebagai playmaker, nyang gelandang ikheun bahasa geutanyoe, untuk menyentor bola, membagi bola, kontrol bola. Kapten sebagai bintang di lapangan untuk mengontrol segala bentuk lini. Sabab pemain bola profesional nyan di u jih seutôt, kon lagèe ureueng Aceh main bola seungab ku. Meunyoe na ijok bola keusipah, na ijok seungab. Perjuangan Aceh bèk lagèe nyan uroe nyoe lé, harus meu-ok, bèk peugah ok-ok. Nyoe keuh nyoe teungoh ta-ok-ok. Nyoe sistem profesional nyang main bola lé awak-awak nyang ka sistem profesional high level di tingkat Eropa. Watèe di main bola nyan dipeukaru. Jadi awak lawan nyan hana idho ho sipak bola karena Mamadu lakèe bola. Uroe nyoe Mamadu peujuang Aceh harus peugah haba. Bèk iem saja. Kocok boh na inan. Hah? Seungab peue seungab ho? Watèe ka tapeugah nyoe ka karu. Hah? Meunan cit watèe tapeucrok tikoh. Tikoh nyan hana lé lam Aceh nyan. Gara-gara ka tapeukaru nyan ka iplueng keudroe hana payah tapeucrok. Meunan keuh. Hai, meunyoe seungab, meunyoe mangat hai pai, oh, meunyoe ka seungab. Nyoe ka meunang geutanyoe. Hai, peulom teungku-teungku bunoe nyan ka jeuet tajok moto sapo-sapo. Hana lé habéh péng jih. Hana payah beuyak kirém meusén prang hari habéh 7 triliun baroesa Megawati prang Aceh. Ngon triliun mantong biaya operasional intelijen ka sép. Ka untông 6 triliun. Ureueng hana maté. Kan lagèe nyan udép. Uroe nyoe neubuka minda droeneuh. Neubuka nyang tirani lam utak droeneuh nyang ka disodè geuh nyan. Dipeue sodè? Dipatri kheun, didoktrin ngon Pancasila nyan. Maka uroe nyoe ureueng Aceh harus cerdas. Bèk neukalon lokal, beukalon cit kiban permainan nasional sipa-i, kiban permainan internasional, peue nyang terjadi gara-gara prang di Palestin. Pakon persoalan Aceh ka tenggelam? Pakon gara-gara prang di Rusia dengan Ukraina uroe nyoe karab 2 thon muprang? Pakon kalau habéh prang? Pakon mata uang US dollar hana berlaku lé di Eropa Timur? Pakon nyoe tekanan-tekanan internasional? Peue efek keu perjuangan Aceh? Nyoe peureulèe. Maka neutanyong, nyoe lôn peugah teuka sombong dah, neutanyong. Pakon Aceh teulat that merdeka? Jih tanyong. Nyak tapeugah nyoe. Pakon gara-gara pengkhianat uroe nyoe geutanyoe ka meuramah? Tanyong, tanyong, nyak tapeugah. Teutapi bèk gara-gara limong droe ureueng nyan, seakan-akan Aceh ata ma jih kon, hana jijok Aceh keu Jawa jih. Jih menyerah silakan. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Jurah Teungku Agam, terima kasih penerangan droeneuh. Amin, amin. Lanjut laén, rakan-rakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Teungku Isa. Ka Teungku Burak, na pertanyaan? Ya, ya, hana pertanyaan, neuduek yub ju. TKB Teungku Agam peugah haba kan, neubuka mic, neuteumanyong. Man meunyoe neuduek keunoe lagèe nyan. Oh. Peue kheun? Lagèe neujak tapa, lagèe lam gua tujoh, gai miyueb idéh mantong. Silakan, Yang Mulia, neubuka mic, neuteumanyong. Oke, assalamualaikum, Bang Fadlun. Salam. Jadi, lôn ka sedemikian malam ka sangat meuho. Jadi, seluruh pikir nyang geupeugah lé Bang Fadlun ka sangat teuceurna lam ulée lôn. Jadi, sipeue nyang teuganjal lam ulée lôn. Nah, adakah cara lain selain perang politik yang lebih efektif lom? Nyan. Jadi, bék secara, maksud jih, meunyoe secara politik, perang politik, ka ketahuan tanyoe talu tu jih. Ka sekian blah thon, tanyoe hana sanggup, hana mampu. Soalnya yang berkuasa jinoe, bahkan lamiet-lamiet awaknyan nyang leubeh majemuk di Aceh nyoe, Bang Fadlun. Jadi, lôn rasa, cara lain ada. Ketika na cara lain, mungkin nyan leubeh efektif, Bang Fadlun. Ci geubri saran, Bang Fadlun, untuk pernyataan tanyoe untuk ukeue nyoe, Bang Fadlun. Terima kasih. Inan pertanyaan lôn keu host, keu Bang Fadlun. Terima kasih. Göt, silakan Yang Mulia. Saran, saran lagée. Oh, göt. Terima kasih keu Teungku Burak. Burak nyoe arti jih cepat hai kan. Ulée kan carông seubeutôi jih. Cuma geupura-pura hana teupeue. Ka keuh hana peue-peue. Selamat keu Teungku Burak. Nyoe kan sharing ya. Di dalam perjuangan Aceh nyoe na sifeuet jih diplomasi, na padum-padum boh sifeuet ataupun strategi instrumen politik peudeupat Aceh hana payah muprang. Nyang ka awai ka lheueh tapeugah sabe kan. Di luwa nyan na lhée boh instrumen politik jih menyangkut dengan dekolonisasi sistem, di PBB mantong hana icabut pasal-pasal dekolonisasi nyan, dekolonial. Nyan hana icabut lom. Nyang keudua, ikheun self determination, penentuan nasib sendiri melalui people power atau ikheun revolusi rakyat. Nyang keulhée ikheun international goodwill, international community. Nyan na kali lôn peutrang. Jih bak YouTube tu, biar data saya peutrang. Ya, sedangkan di dalam, uroe nyoe nyang paleng ampuh di dalam, ketika geutanyoe tapeugét peumeutaan, ilôn padum malam nyoe payah lôn peugah sabe, sabab uroe nyoe hana soe peugét. Na tapeugah-peugah mantong, tapi buet kan galak ipeujak. Kiban nyang geukheun supaya ruang gerak antek peunjajah, sarong jaroe peunjajah nyoe beuseumpet bacut. Bék geutanyoe nyang seumpet, geutanyoe nyang ipeuseumpet keu peujuang, keu ureuëng po Aceh. Keusan jih seakan-akan na kalimat iteubiet dalam babah peujuang, geutanyoe harôh tabeuntuk wadah, tabeuntuk nyoe, tabeuntuk jih. Tanyoe hana palée tabeuntuk. Ureuëng Aceh nyan ka meusaboh, ureuëng Aceh nyan bansa Aceh nyang beragama Islam, nyang taat peurintah Allah, kon taat peurintah Soekarno. Deuh takalon soe mantong nyang taat peurintah Soekarno, contoh peugawée jih. Nyan, teungku-teungku hidayah uroe nyoe nyang kajak peudong rapat keureuja bak raker huda. Nyan ipai nyan, walaupun bajée teungku, utak jih. Nyan utak jih ék leumo Jawa nyan keuneuk. Sabab jih hana ideungoe nyang ipeubloe nan teungku, ka lheueh taulang nukon kan. Nyan hana peue teukecoh geutanyoe, han sikok aba nyoe. Meuketurunan Nabi mantong Habib uroe nyoe meunyo hana geudeungoe peurintah Allah, pih hana singét aba nyoe. Nyan neupeugah, meunyoe gobnyan hana geudeungoe peurintah Allah. Meunyoe geulawan peujuangan di Aceh, karena peujuangan di Aceh adalah fardhu ain. Nyoe harôh jeulaih lé. Peukiban tapeugét peumeutaan di Aceh nyang geutanyong lé Teungku Burak bunoe, supaya ruang gerak peunjajah nyan bék that meurajalela. Cuco Soekarno nyang na di Aceh, peu keuh Jawa transmigrasi, peu keuh bijéh-bijéh nyang lahé jameun dom, peu keuh bijéh-bijéh nyang asli Aceh nyang ka dimeuseutia basa nyang ka jeuet keu antek peunjajah. Antek arti jih dimeuseutia basa ngon bansa blah di laôt, dikeureuja saban untuk dipoh bansa Aceh sekalipun jih bijéh Aceh. Kan cukup jeulaih bahasa lôn kan? Kiban cara jih? Di gampông nyan beulahé Baitul Mal. Di dalam Baitul Mal nyan na golongan geukheun golongan fisabilillah. Di samping na golongan laén, contoh fakir, miskin, duafa, ureuëng jak sikula geukheun mualaf, ureuëng jak beuet geukheun mualaf, ureuëng inong balée, hak amil, teungku imum. Nyan beuteudong uroe nyoe keulai. Óh lheueh nyan di dalam Baitul Mal nyan, ureuëng fisabilillah beurhak geukeureuja saban ngon ureuëng hak amil, ngon teungku imum nyoe untuk geutegakkan penguatan ke ekonomi perjuangan melalui pihak fisabilillah. Nyoe jeuet tapeugah, hana deungoe pih jeuet, hana rahsia. Sabab nyoe nyang tapeujak nyoe peurintah Allah. Karena di Aceh nyan hana lé beurlaku, peukheun hana teudong lé Baitul Mal di gampông-gampông. Karena ka dipeukaru lé gerakan sipa-i. Melalui koramil jih, babinsa jih, jaroe gaki jih, sipa-i jih, teungku keuchik. Uroe nyoe ureuëng Aceh nyan dihina. Kiban cara dihina ureuëng Aceh? Kan dicok ék manok siliek bak babah atau bak idong nyoe lagée siliek, lagée geutanyoe siliek ék manok bak idong, bak idong kaméng nah, bék jih meurot, simpeudeuk, hana lagée nyan. Meunyoe ureuëng Aceh siliek ék manok bak idong, geujak rhah kan, meunyoe kaméng iba rhah. Kecuali sampoe-sampoe, bak pisang, baru jih hana mubée ék manok lé bak idong lé. Jadi uroe nyoe beuneupeue droeneuh, deungon geutanyoe takoh jaringan penjajah terhadap bansa Aceh, jadi komunitas mayoritas bansa Aceh nyan beujeuet tagalang keukuatan peujuangan deungon jamaah peujuangan. Karena keukuatan peujuangan na di gampông, kon di kota. Sedangkan di kota nyan, ijih nyan kantô sipa-i cukup jai. Teuntra jih, pulisi jih, koramil jih, kapolsek jih, kodim jih, korem jih, kapolres jih, hana teupeu-teupeu dum. Ha, teuma na hai nyang hanjeuet lôn peugah, Teungku Bayu geuteupeue, tapi hana jeuet lôn peugah. Ka, sabab nyan rahasia di dalam peujuangan. Meunyoe singoh nyan hana nyang peureudeuti jeuet tapi jih, kon sombong. Sabab geutanyoe nyoe peurintah Allah, kon peurintah Soekarno. Ureuëng-ureuëng nyang dipeurintah lé Soekarno nyan, nyan hana beujiwa fisabilillah lam badan jih. Geutanyoe na jiwa fisabilillah. Watée tapeubuet, watée takalon musoh nyan 1000 san sidroe. Awaknyan hana. Watée kalon geutanyoe sidroe 1000, meubalek, noh. Meunan keuh keukuatan Allah. Nyan ka lheueh dipeulaku lé Taliban watée dipicrok Amerika di Afghanistan. Bék yo neuh. Sabab meunyoe manusia ka yo di keu maté, dan nyan ka berarti jih ka le keu donya. Nyan ka meunyoe yo peurintah Allah. Dan ka yo keu maté di jalan peurintah Allah, nyan jih ka seubahagian badan jih ka jeuet keu syaitan. Nyoe nyang lôn ceurita nyoe haba lam kitab, Teungku. Walaupun lôn hana, barokon panyang janggot lôn tanyong Teungku, Teungku peukheun, Teungku Hos. Nyoe ka lôn krih janggot lôn. Tengok lôn peupanyang lom. Bék yo. Tacet pink bila peureulée. Oh. Karena meunyoe hitam ka hareuem kan, tacet warna laén. Lôn ka janggot ka putéh karab 60 thon. Tacet pirang. Dah 59. Tetapi walaupun 59, hana peukara geutanyoe bak meunyoe bak peugah haba atau meukeue hana peukara. Dak meuleuh pih tatem, nyoe peukara Aceh, sabab ka sumpah maté. Lagée ceurita Jokowi ngon Prabowo, sumpah maté ngon RI. Itu lagée nyan cit, level tanyoe lagée nyan. Jadi hana pantang tanyoe meuji teunak ma lôn, teunak ma jih. Nyang penting bék bak lôn mulai. Ha, sabab meuteunak ma teuma-teuma hana jeuet lawan kiban dak rupah nanggroe, ka beutôi. Ha, sabab tanyoe bék tamulai nyang tapeugah nyoe kan kebenaran, hak, hak bansa Aceh antara hak dan batil. Ha, jadi nyan, jadi keukuatan uroe nyoe na di gampông. Mamadum meunasah, meunasah nyan, mamadum meuseujid, mamadum teumpat di Aceh nyan payah peugah teuntang seujarah kesultanan dan ideologi peujuangan dan ideologi Islam Aceh dan teuntang peujuangan Aceh. Karena supaya Islam di Aceh nyan dilindungi oleh negara Islam Aceh, bék lagée uroe nyoe. Islam pribadi-pribadi. Baik keu teuntara, hanjeuet tamong lam meuseujid, han tajeuet teulawang. Meunyoe nyan kalimat nyan hai teubiet, meunyoe nanggroe geutanyoe ka teudong. Pakon kalimat penghinaan terhadap Islam iteubiet? Karena mantong na penjajah yang berkuasa di tanoh Aceh. Selama na penjajah di Aceh, bék na harab Aceh nyan makmu, bék na harab ureuëng Aceh nyan sejahtera, bék na harab ureuëng Aceh nyan jeuet geupeujak Islam nyang kafah. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap semangat dari Sekawa. Gét, terima kasih. Aneuk bangsa lôn kiban na pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn bacut Teungku Hos, ya. Ya, silakan. Ya, terima kasih kepada Teungku Hos, na Bang Fadlun dan kawan-kawan lain-lain mandum. Ulôn hormat cit. Pada tu takjim. Moderator kai piléh-piléh ureuëng kan. Bék lé cok ju, meunyoe teungoh na ureuëng meuhaba kan, Jafat Michael bék lé peutrok ureuëng meunyoe teungoh na ureuëng meuhaba. Treuk deh kabeh meuhaba baru. Oke, silakan Kim Jong Un. Kim Jong Un, oke. Nyoe, Bang Agam kan, boleh tanyong bacut dah. Nyang seutau droeneuh. Memang kan wali nanggroe jinoe memang lagée hana fungsi tertentu mungkin, dalam hal mungkin mengontrol politik Aceh. Tapi peu kheueh beutôi, gobnyan nyang membangun komunikasi intens dengan pihak-pihak tertentu nyang na di Jakarta nyang Nyang na di Jakarta uroe nyoe nyang mantong udeb, nyang terlibat langsung dalam perdamaian. Peu kheueh memang beutôi gobnyan nyang membangun komunikasi, komunikasi itu untuk menjaga perdamaian Aceh. Nyoe droeneuh ureueng Aceh Merdeka bukon, lôn peugah bèk kheun beudamé nyoe ureueng Aceh Merdeka. Kan mungkin nyang mudah untuk tapahami, bahkan hai menyerah. Nah, kan, nah, kheun MoU mantong, meunyoe beu kheun peulaén. MoU mantong kheun, bèk peugah-peugah damé ngon bui. Kiban damé ngon pencuri. Kiban damé ngon tikoh, kon, kon. Oke. Tolong kuh aju nyoe. Sabab nyoe harôh lagèe nyan nyoe. Geuh hana teuingat geuh hana tapeugah lagèe nyoe. Oke, yang melakukan MoU dengan bui, takheun kan. Jadi, menurut droeneuh, berarti kan ka pasti yang berhubungan dengan bui kan bui cit nyan, oke? Nyan selalu sepakat. Dalam hal demikian, yang droeneuh pahami peue beutôi memang gobnyan yang melakukan ataupun yang menjaga intens dengan pihak-pihak tertentu yang ada di Jakarta, yaitu menjaga keadaan Aceh uroe nyoe lah dalam keadaan menyerah, takheun. Silakan, Bang Fadlun. Kan hôi jih langsung ah. Nyo, nyo, nyo. Kan bunoe kan secara formal dan informal. Secara formal nyang jaga Aceh nyan mulai gubernur sampai keuchik, nyan jaroe sarong kaki jih, nyan formal. Nyang geukheun informal, nyan termasuk KNPI, Komite Nasional Pemuda Indonesia, KONI, mamandum lembaga organisasi kheun civilian, civil society, mamandum nyan sipa-i. Peue lom wali nanggroe. Nyang ka lheueh dimenyerah di sideh, nyan ka ipeujok bak jaroe jih, ubé ék ipeujok, tetapi tetap dikontrol melalui benteng-benteng pertahanan sipa-i, lagèe Pangdam, Panglima Kodam nyan, Bukit Barisan, Kapolda, Kejaksaan, Kejari, Kejati, macam-macam nyan. Termasuk lamiet jih, dari gubernur sampai keuchik ngon gubernur, tambah mandum mata nyan. Jadi, peukara Teungku Malik nyan, walaupun intern atau hana intern, nyan iga nyan hana lé urusan ngon Aceh. Hana lé urusan ngon geutanyoe peugah malam nyoe. Peue teuma daya peurayeuk nyan, kan bukuem lôn peugah bunoe kan. Makin bukuem jih makin taseupet makin rayeuk jih. Makin tapeugah makin rayeuk. Meunyoe eungkôt jih tacroh, laba na teubon bu. Man peue teuma nyan. Kan lembaga adat, ka lheueh lôn peujeulaih bunoe bak soe teumanyong awai. Nyan wali nanggroe nyan, iji nyan hanya di dalam poin MoU 7.1 nyan, hanya ketua lembaga adat yang memberi predikat atau status sosial kepada ureueng-ureueng yang diberi mandat sosial, tak leubeh, hana salah jih lagèe MAA, Majelis Adat Aceh, keunan cit. Berarti ka dobol uroe nyoe. Lagèe KPK di Jakarta. Sebetulnya hana peureulèe KPK meunyoe polisi geuh ipeujak penegakan hukum atau jaksa. Keupeue harôh na KPK? Bahkan KPK nyan badan ad hoc ikheun, badan ordinary, extraordinary ikheun. Masalah jih fungsi polisi ngon jaksa hana berfungsi. Man pakon na hana dibubarkan polisi ngon jaksa? Nyan persis lagèe ureueng main bola. Hah? Meunyoe ureueng main bola kan siblah droe. Meunyoe cidra sidroe itarek, nyoe hana itamong igantoe, hana igantoe ipeutamong lagèe KPK. Meunan cit nyan peukara Meuntroe Malik nyan, ipeutamong wali nanggroe hana ituka badan MAA. Badan MAA na uroe nyoe di Aceh. Soe nan ketua nyan, bèk lôn sebut nan lah. Neuteuteuek keudroe. Ketua Majelis Adat Aceh. Nyan seluruh ke provinsi na, seluruh kabupaten na. Lagèe MPU provinsi ngon MPU kabupaten. Isinya lembaga-lembaga awak nyan mandum. Meunyoe peukara intern hana intern, hai, nama jih ureueng pajoh gaji. Lagèe droeneuh, meunyoe droeneuh neupajoh gaji uroe nyoe. Takheun droeneuh na neujak u Papua, walaupun nickname nyoe rata neupeue, Papi, Piro, nama mandum. Na padum boh nickname droeneuh kan? Jadi, bèk beujujur-jujur aju. Beutôi, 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 Bang. Oh, jadi bèk peugah propaganda ngon lôn. Lôn sabab sikrek haba droe lôn turi dan mamandum su ureueng lôn rekam. Ka, lôn sabab na lôn jaga leumo keubeue inoe. Jadi droeneuh Papi, Piro neuh, peue kheun P Ramli, P, pokok jih na limong boh nickname droeneuh. Oh, tidak, tidak. Cerapé-cerapé laén tu. Walid Mahal, Walid Mahal, Walid Mahal, Pria Mahal, Papi, Yang mahal. Tapi hana peue, uroe nyoe, geutanyoe kan, payah tabuka mandum uroe nyoe. Toh nyang beutôi-beutôi pancuri tujoh, toh beutôi-beutôi bansa Aceh nyang asli. Jadi hana peureulèe lé tajak thom-thom uroe nyoe. Nyang lagèe nyang peurupa-rupa droe ulama teungku uroe nyoe kajak seumah Jawa, nyan ka jeuet cok silop beutôi Aceh nyan. Ha, ka hana tapeugah pasoe lam guni, nyan sabab gohlom prang Aceh. Ha. Peugah haba beujeulaih. Jadi uroe nyoe, geutanyoe nyan hana untông tapeuteupat Inten atau hana inten jih? Kiban hana inten kan na laporan jih. Iteurimong gaji 22 juta. Wali nanggroe. Pegawai jih 57 droe. Setingkat dengan kepala dinas. Oke, ijak u luwa, sigoe jak SPJ jih 6 juta. Meunyoe ié bak hotel murah, berarti leubeh péng kan? Meunyoe tiket pesawat, padum. Pokok jih siuroe jih 6 juta meunyoe ka iteubiet u luwa dari kantô. Sa. Oh, peukara rugoe, pane na rugoe Jawa gaji wali nanggroe nyan. Ngon ikoh budé mantong ka 1250 krek mantong untông Jawa nyan. Nyan kalau meunyoe ikot soe-soe bumoe Aceh tiep uroe di teumok na meulé 100 triliun. Ijok keu Aceh 13 triliun nyang sithon, meusti teungoh uroe taicok. Icok 100 triliun siuroe. Kalau Medco, Exxon Mobil, ada peue-peue tu. Scopindo ipat di Pantai Barat ni. Ka meureutoh thon iduek di lé awak-awak. Kan bata perusahaan Belgium kan. Sawit idih. Singoh meunyoe ka teunong Aceh, meunyoe lôn ikeue nyang kusapu bersih dulu. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap semangat dari Sigama. Oke, luar biasa. Walaupun mungkin bunoe, Bang Fadlun, mungkin droeneuh terhadap kehadiran lôn lam room nyoe memandang sebelah mata. Ilôn Bang Fadlun, ureueng Aceh asli, walaupun ilôn nyoe tinggai di luar nanggroe, Bang Fadlun, di Papua Nugini. Oke, jadi nyang peureulèe lôn peugah, lôn ureueng pahami dan ureueng menelusuri hal-hal nyang dipeugah lé ureueng droe, ureueng-ureueng tuha nyoe, nyang uroe nyoe nyang berdampak dengan kondisi Aceh hingga geumeunyeurah pejuang-pejuang nyan. Jadi, kepada kawan-kawan dan kepada lam room nyoe, Malik Mahmud memang ureueng beutôi nyang peugah, tapi gobnyan nyang membangun hubungan intens dengan ureueng-ureueng nyang di Jakarta dengan untuk membangun komunikasi. Maka jih, meunyoe bak lôn neukheun, berarti meunyoe droeneuh kheun binatang, beukuem bunoe, meunyoe lôn, uroe nyoe bui kukheun. Ya, meunan. Jadi, memang jih uroe nyoe nyang peugöt controlling, gobnyan berlindung droe geuh di balik kekuatan PA uroe nyoe. Walaupun nyoe tapilah lé, PA nyoe memang ka, peue darah, ka dikontrol oleh si Malik. Jadi dengan demikian, ijih kontrol pada politik uroe di Aceh. Dan memang jih, uroe jih memang jih, biang jih. Nyoe biang tapeugah Bang Fadlun. Ya, neupatéh secara esensi uroe jeuet tasimak-simak keudroe, jeuet taeu keudroe, dan jeuet tarasa-rasa keudroe peue nyang teujadi. Lôn sigoe lôn peugah haba uroe lôn hana berkepentingan. Tapi ubena informasi nyang lôn teupeue dan nyang lôn peugah nyoe, mungkin akurat bagi lôn. Meunyoe ureueng droeneuh patéh, hana ilôn hana lôn patéh. Tapi neurasa-rasa uroe nyoe peue nyang teujadi di Aceh. Dari phon mulai berarti geukhianati wali, berarti geukhianati wali geucok perdamaian, sabab wali hana, ka geupeujak buet, sampai beutôi-beutôi beumerdeka keu bansa. Meunyoe pun memang teujadi jih damé, pasti damé, tapi damé dalam artian jih beujeuet tadong keudroe, tapi kan tidak. Malik Mahmud hana dilakukan demikian oleh kawan-kawannya. Ya, maksud Nur Judi dan ka meninggai lah beberapa orang lain jih. Jadi limong droe ureueng nyan jadi beutôi-beutôi pengkhianat. Ya, meunan. Jadi, Bang Fadlun, nyang droen sebutkan meunoe akun beutôi, tapi kecuali P. Ramlee dan beberapa akun sebutkan meunoe nang beutôi. Ya. Jadi, hana harus untuk memandang sebelah mata kadang-kadang Bang Fadlun dalam hal untuk melakukan pergerakan, mandum lini harus rangkul Bang Fadlun dalam nyoe. Dan ilôn hana meucen rangkul lôn. Inti jih ureueng Aceh nyang memang mantong seumike untuk keadaan Aceh uroe nyoe untuk na, untuk jeuet na saboh perubahan di Aceh, ataupun meunyoe memang taneuk cok saboh tindakan baru, nyan payah tarangkul dari semua lini. Ya, nyoe kan hanya sebatas saran, dan lôn peugah haba nyoe tidak ada kepentingan, Bang Fadlun, tidak ada kepentingan ulôn pribadi, karena ilôn kon dewan, kon keuneuk caleg, kon keuneuk bupati, inti jih ilôn hana bermain di Aceh, uroe nyoe. Oke. Jadi, untuk kawan-kawan dan Bang Fadlun ureueng nyang paleng teupeue dalam kawan nyoe terkait masalah peue peran Malik Mahmud nyang sebenar jih. Tapi mungkin hana mungkin geujelaskan, tapi lôn pribadi meunyoe uroe nyoe ilôn na nyan saja meunyoe tok timbak. Nah, meunan. Nah, meunan Bang Fadlun dan kawan-kawan. Memang jih biek ataupun biang nyang peugah mandum-mandum nyoe, kecuali maté-maté beucok trép. Nyan nyang harus tapahami. Tapi gobnyan lom, maka jih ureueng-ureueng PA nyoe pih hana sadar geuh bahwa Malik Mahmud nyoe teungoh geuperalat lé ureueng nyoe. Ureueng nyoe teungoh geuperalat lé Malik Mahmud, lôn ralat bacut. Hana sadar geuh ureueng nyoe. Ka terlena dengan harta dan macam-macam dum jabatan nyang ijok. Dengan tega keadaan kiban watèe ipoh ureueng jameun dari simpang KKA, Beutong dan lain segala macam jih. Ka hana sadar geuh ureueng nyoe bahwa di Malik Mahmud nyan. Maka jih adak meujeuet meunyoe tanyong solusi bak lôn, Si memang gobnyan cok seret. Meunyoe memang han geutém buka, peue teuma terjadi nyang sebenar jih nyang dilakukan perdamaian di Jamus. Halo, bacut lôn koh. Izin host. Teungku Mahal nyoe peue? Toh nan lé lôn. Meunurot nan ju, toh nan lé. Ci tanyong lé na asli. Kukalon tajam that di droeneuh neuseurang pribadi nyang ka hanjeuet hana ureueng bai dalam. Sabab geutanyoe uroe nyoe persoalan Meuntroe Malik nyan persoalan ubeut that kan. Dari 6 juta atau 5 juta ureueng Aceh kan, kan sidroe person kan. Keupeue urusan lom, hana urusan sapeue ngon perjuangan. Inoe tanyoe kon tabahas Meuntroe Malik tu. Hana urusan sapeue lé. Lheueh saja menyerah ka selesai ngon Aceh. Jadi meunyoe droeneuh neupeurtajam nyoe, na terkesan nyan kan, lakée meu'ah. Nyoe na kalimat di sinoe provokasi. Jadi seakan-akan awak kamoe jak peudeupat Meuntroe Malik kan. Artinya, bangsa Aceh teungoh tapeudeupat sipa-i dan sistem jih hari teubiet di Aceh. Barangkasoe mantong soe nyang bantu penjajah jih antek penjajah. Teumasok droeneuh. Ha, meunan cit lôn, ata hana beda. Soe mantong nyang bantu penjajah teuntang penjajah. Tanyoe kon tapersoal Meuntroe Malik uroe nyoe. Hana persoal nyan. Kon tapersoal Abu Dobri. Sabab Abu Dobri nyang geujeuet keulamiet Soekarno awai. Uroe nyoe Meuntroe Malik hana urusan ngon geutanyoe lé. Igoe hana lé urusan ngon perjuangan Aceh, hana lé urusan ngon nanggroe Aceh, hana urusan lé dengan konstitusi Aceh dan institusi Aceh. Jadi bék neupeurtajam jak seurang ureueng, ulôn kon lakée meu'ah, lôn muphom kalimat-kalimat kontra intelijen. Ha, uroe nyoe maka ureueng Aceh harôh tapeurcerdas, kon peurcerdas untuk jak seurang pribadi dan kelompok. Meu-PA pih hana peureulée tabahas. Ha, walaupun awaknyan meunang pemilu, hana urusan nyan, hana urusan ngon tanyoe. Tanyoe uroe nyoe pakriban cara tapeukong jamaah Aceh Merdeka, ureueng menjadi komunitas Aceh nyang 98% bangsa Aceh nyan untuk geulawan sistem sipa-i, nyang talawan nyoe sistem kon ureueng. Ilôn hana urusan ngon Meuntroe Malik nyan. Mutang tan sapeue bitan nyoe jameun na geuéh rumoh biasalah. Tapi hana urusan ngon nyan. Tanyoe kon tapeurdebat masalah nyan nyoe. Nyoe teungoh tapeurdebat sistem sipa-i nyang jeuet keu penjajah di Aceh. Sekalipun hana hantu beulau uroe nyoe, peue na teungku nyang 70 lapéh sôk seureuban hana urusan ngon tanyoe. Seulama jih bantu penjajah jih antek penjajah. Nyang tapersoalkan sistem sipa-i nyang harôh tapicok di Aceh. Sistem jih beuh. Meunyoe ureueng singoh jih di menyerah dilakée amphon, geutanyoe na amnesti negara cit. Geukheun amnesty of the state ikheun. Kamoe. Jadi bék neupeurtajam jak peugah Meuntroe Malik dalang jih. Ka jameun ka teupeue, uroe nyoe hana urusan sapeue jih ngon persoalan Aceh. Hana urusan sapeue ateueh nan ka dikeureuja bak Jawa. Beurangkasoe mantong ureueng. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap seumangat dari si kamoe. Oke, luar biasa. Jadi, lagée Bang Hok kan hana peugah haba, meunyoe salah tapeugah ka panjang tangan, ka macam, tapi inti jih Bang Fadlun nyang ureueng droen peugét teungoh dan teungoh droen seumike uroe nyoe luar biasa. Tapi penghalang, yaitu batu sandungan jih nyang paling besar uroe nyoe Malik. Dan droen teupeue dan sebutkan nyoe, oke? Nyang sepakat. Ya, maka jih, selalu rasa walaupun mungkin hana taseumike, meunyoe memang nyan nilai hana tersingkirkan, nyan nilai. Karena yang lain mungkin akan melebur secara otomatis, Bang Fadlun. Meunyoe nyan memang ka, tapi nah, batée sandungan jih. Ya, tapi ya, silahkanlah, hana masalah kan, beda-beda ureueng, beda dari sudut pandang terkait masalah neupeugah lôn, jih lah macam nyan, silahkan, hana masalah, inti jih. Lôn tanyong inoe bak droeneuh. Droeneuh peue tugaih droeneuh di Papua? Ci peugah that, meunyoe droeneuh teubuka. Peue tugaih Papua? Peue tugaih dari negara sipa-i, peue bisnis, peue intelijen, ci peugah that. Bék neupeugah intelijen tadi, lôn tueng baca. Ci peugah. Lôn bareng, Bang, bareng. Peue dah? Barengan pekerjaan jih lôn memang ureueng Hana, teupeue lôn, peue dah bareng, teupeue lôn, peue dah bareng. Hai barengan nyan meusigoe, tiga peja. Peue swasta, peue ke di kementerian droeneuh, Kementerian SDM ah. Kon, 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 Bang, kon, beda. Peue cit? Mana jih lôn tetap bagian laporan, tapi itu tetap lagée biasa, tetap na buet droe di mana. Kon hana peukara, adak TNI pih droeneuh awak Aceh hana peukara. Awak kamoe uroe nyoe kon mempersoalkan person ureueng uroe nyoe. Teungoh mempersoalkan sistem Indonesia hari teubiet di Aceh. Beurangkasoe mantong jeuet. Ilôn hana beubawa lôn tanyong nyoe droeneuh lôn jak kritik, lôn jak seurang pribadi kon. Makna jih, soe mantong bangsa Aceh dibela keupeuntengan sistem Indonesia jih keu lé bangsa Aceh. Meunyoe soe mantong uroe nyoe ureueng Aceh pat mantong tinggai jih, meunyoe dibela keupeuntengan Aceh, teutap bangsa Aceh. Keupeue teuma teungku tujoh boh surban geusôk, tapi gak bela keupeuntengan Aceh, keupeue nyang jak beuet-beuet? Hana arti cit. Sabab ipoh bangsa geupeuhaleue darah, itimbak trok ureueng lam babah ikoh babah-babah lagée Abdullah Syafi'i beureutoh dada-dada hana yum bak ceurapée nyan, kaya oi teungku geutanyoe. Kan, peulom droeneuh, peulom lôn, lôn lagèe nyan cit. Arti jih geutanyoe nyoe how to respect each other. Bagaimana geutanyoe tahargai satu sama lain demi kepentingan agama, bangsa dan negara Aceh sehingga aneuk cucoe teuh bèk jeuet keu lamiet gob. Nyoe penting. Oh, peukara droeneuh singoh neukeureuja bak awaknyan, singoh uroe nyoe dibantu Aceh. Alhamdulillah. Hana peukara, na teuntra Aceh uroe nyoe diteubiet lagèe awak Papua, diteubiet teuntra TNI bantu Papua. Alhamdulillah, berarti ka sadar jih, ka trok hidayah Allah. Nyoe penting. Geutanyoe kon beumakna watèe tapeugah lagèe nyoe benci keu ureueng, hana bang. Lôn teutap respect keu barangkasoe mantong ureueng Aceh. Bèk lé tingkat ureueng Aceh, meu Belanda ataupun Amerika, ureueng Aceh payah tahormat. Peulom bansa Aceh. Jadi nyang lôn peugah nyoe poin. Meunyoe tapeugah meunoe Meuntroe Malik, hana lé jameun watèe geuteken nyan, nyan nyang jeuet keu peukara. Watèe geuteken ka seuleusai, jeuet geuteken hana lé nyan jeuet keu peukara. Ha, jadi nyoe uroe nyoe hana peureulèe tapeurayeuk persoalan isu-isu Teungku Malik nyan. Karena Teungku Malik hana urusan sapeue lé ngon Aceh. Gobnyan ka meurusan dengan institusi wali nanggroe di miyueb huköm Indonesia. Seuleusai, hana urusan lé ngon Aceh dan hana urusan lé ngon geutanyoe peujuang. Nyoe peureulèe pahami, bèk lé tapeurayeuk nyan lah. Beutôi uroe nyoe Mualem jih panglima beutôi baroe jih, uroe nyoe hana lé, seuleusai. Uroe nyoe panglima laén jih. Keupeue tapeurayeuk-rayeuk nyan tanyoe? Sabab tanyoe keu nyan uroe nyoe teungoh tabi pemantapan ideologi Islam Aceh kepada generasi muda Aceh sehingga bèk terkecoh dan terhipnotis dengan propaganda penjajah. Meunan, Teungku Nyang Meutuah. Tetap semangat dan istiqamah. Oke, luar biasa Bang Fadlun kan. Ha, ilôn pribadi hana lôn peugah lé. Jadi mungkin leubeh gèt tapulang mic bak Teungku host, dan na inoe Pak Gatot, Bang Hanifa, lôn dan dari nyoe, inti jih meunoe Bang Fadlun, ilôn uroe nyoe kon hantu, ureueng Aceh asli. Dan Bang Hanifa, salah sidroe ureueng nyang na lam room nyoe ka lheueh pernah meurumpok ngon lôn. Ya, beuna. Dan beberapa kawan laén nyang ureueng Aceh nyang na pernah meurumpok ngon lôn di Jakarta. Meunan Bang Fadlun. Silakan Teungku host. Ya, terima kasih. Jangan lupa di-follow kawan-kawan ya, dari top 1 sampai ke 10, 5.000 ya. Absen yang belum absen, absen dulu ya. Oke, baik. Teungku Hanifah na pertanyaan, silakan ajukan, nyoe pat na Peukasa Alam Teungku Agam Atallah. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera keu rekan-rekan mandum nyang na dalam rumoh nyoe. Ilôn ban lôn tamong, gohlom mupat, gohlom tateupeue pih tanyong dan gohlom tateupeue pih pembahasan. Hana tatupat, hana lôn tupat sambung, rom sambung ngon ija baté, ija baté ngon ija krong. Lôn simak-simak mantong ilèe, dang-dang tateumé teuk peue nyang tabahas nyoe. Oke. Hana neutanyong bak Teungku Fadlun, peue jeuet tapeuék rot alam peudeueng ataupun rot bintang buleuen? Karena ureueng Aceh harôh tameusaboh demi tujuan kemerdekaan dalam beurangkapeue pih cara geupeugah lé Wali. Pakiban, jeuet meunan mewakili Teungku Hanifah, kiban Teungku Hanifah na tambahan, silakan. Jeuet cit mewakili ju bak Teungku Fadlun. Tapi meunoe bang, nyoe bak Fadlun bacut lah. Bak, kira ju nyan pertanyaan keu lôn, nyoe dalam lôn pribadi ya. Selama Aceh memang lagèe nyoe, karena dia kan perjuangan bangsa Aceh nyoe bergenerasi, ya. Sambung menyambung jih. Hana teudong ketika memang nyoe kai menyerah atau ka damai, bèk lupa menyerah, lupa lucu dah. Bèk suji santai Bang Fadlun. Nyoe ka damai, ka geumeudamai dan jinoe ka menyerah. Ka menyerah na keuneuk ju. Damai. Damai, rumoh-rumoh droen, droen cucoe raja lom. Nyan jeuet rumoh keu pancuri. Dan apapun dalam keadaan meunoe, nyoe tetap perjuangan nyoe kon tergantung bak saboh kelompok dan perjuangan nyang ka geugagah lé nenek moyang geutanyoe, baik lé Teungku Hasan Tiro, bahkan di belakang, di likot daripada nyan, nyan adalah perjuangan bergenerasi, berkesinambungan dan nyan hana putôh-putôh selama mantong eksistensi Aceh nyoe mantong apa, ka gadôh, nyan sabe-sabe taperjuang. Karena jinoe eksistensi Aceh kan ka digantoe dengan eksistensi Indonesia. Nah, meunyoe tacok bak perjuangan, meunyoe lôn, lôn cenderung lôn memang talanjutkan lagèe nyang ka na. lagée nyang ka geujih lé wali, karena memang nyan sebagai instrumen hukum ka geupeudong berdasarkan undang, apa, karena nyang wali ba Aceh nyoe, perjuangan nyang wali ba Aceh nyoe kan berdasarkan, apa, hukum internasional, international law nyan kan, ka meusaneut hinan. Jadi Aceh nyan memang keunan rot nyang harus taba, bang. Meunyoe nyan, meunyoe menurut lôn. Karena dalam legal status Aceh nyan, legal status Aceh, sabat lagée-lagée nyang geutuléh lé wali, ya, dalam makalah gobnyan, The Legal Status of Aceh Under International Law, nyan kan ka jeulaih. Geutanyoe memang ketika memang jinoe perjuangan modern, memang keunan rot nyang harus taperjuangkan untuk, apa, legal status tanyoe perjuangan secara nasional. Arti jih kemudian instrumen-instrumen nyang geuba lé wali nanggroe, nyan harus tapakai. Dah instrumen-instrumen nyang ka teuntée ya bendera. Bendera nyang lagée nyoe jinoe kan, bendera saboh, kemudian, apa, lambang dan lain-lain lah nyang ka geupeuduek keunoe, termasuk kabinet-kabinet di enteuk meunyoe na. Nyan nyang lôn rasa harus teulanjut, di samping memang meunyoe na enteuk gerakan-gerakan di dalam kan, apakah keu nyan ketika tanyoe memang ka ditekan, ka di injak-injak, dan nyan wajéb bela droe, saban lagée watée jameun wali cit, senjata nyang digunakan lé wali nyan kan karena memang untuk mempertahankan diri. Kon geutanyoe nyang melakukan penyerangan terhadap gob, dan gob lah nyang trok bak geutanyoe. Meunyoe lôn teutap bak instrumen nyan, walaupun, ya, walaupun jinoe bendera, bulan bintang nyan, bulan bintang nyan ka geupeuduek sebagai saboh bendera provinsi. Nyan nyang sesuai dengan undang-undang PA. Meunyoe bagi lôn, ya, bendera nyan hana jeuet tapeuduek bak bendera provinsi, nyan harus tapeuduek bak bendera perjuangan. Meunyoe memang enteuk setelah perjuangan jih berhasil kembali lom kepada alam peudieng, nyan hana, terserah masyarakat atau memang lanjutkan ju bendera bulan bintang. Nah, meunyoe terkait dengan tapakai misalnya bendera alam peudieng, lagée nyan cit. Pakon wali nyoe menurut lôn, pakon wali hana geupeuduek bendera alam peudieng? Karena ketika alam perjuangan GAM dan wali geuteupeue perjuangan nyoe kan hana mudah. Kon arti kata, tanyoe kan wajéb berjuang, hasil jih kan Allah yang menentukan. Ketika Allah hana geubri lom kemerdekaan geutanyoe lagée jinoe, meunyoe tapakai bendera, apa, instrumen jih tapakai bendera alam peudieng nyang na ka, nyang ka dithèe jameun kerajaan-kerajaan uroe jih, nyan arti jih ketika terjadi kegagalan nyan, meunyoe menurut lôn, nyan akan tabeunamkan kebesaran sejarah geutanyoe. Jadi, kebenaran sejarah dan, apa, sejarah neuduek sejarah jih tanyoe nyang ka taikot tabeunamkan ketika terjadi lagée jinoe, terjadi lagée penyerahan lagée jinoe. Dan nyoe akan dialami juga oleh bendera bulan bintang nyan ketika memang nyoe ka tamenyerah, kemudian tapeuduek nyan bendera sebagai bendera provinsi di bawah hukum dan kedaulatan Indonesia. Meunyoe bak lôn nyan, hana peureulée dan lanjutan jih teutap geutanyoe beulanjutkan instrumen-instrumen nyang ka geupeudong lé wali nyang telah lanjutkan, sabab memang nyoe dalam proses daripada perjuangan, lagée lôn peugah bunoe, perjuangan Aceh nyoe adalah berkesinambungan, bergenerasi. Dari nèk di saboh, karena peue, nèk lôn pih mungkin maté syahid ngon budi, meusidakon nèk lôn na dalam keluarga-keluarga. Uroe jih lagée nyan jih tersambung-sambung. Setiap keluarga itu na korban-korban dalam mempertahankan hak-hak dan kedaulatan gitu, mempertahankan marwah-marwah bangsa dia. Terlepas apapun dia. Karena dari Belanda mantong itu ka 25% daripada penduduk Aceh nyang keunong. Arti jih setiap rumoh nyan pasti na korban. Meunan cit ketika beurota. Jadi sungguh sangat disayangkan meunyoe bendera instrumen nyang ka geupeuduek lé wali nyan ketika tanyoe jinoe ka lagée nyoe, ka damé, ka menyerah dan diadu nyan kemudian tapeuék bendera nyan sebagai nyan, lôn rasa lôn nyan saboh pelecehan. Tapi ya, nyan pendapat lôn nyan. Gét meunan mantong bak lôn, mungkin jilanjutkan lé ureuëng laén. Hai nyan Teungku Hanifah, ié tambah keu jamé keupeue ni ajeub keudroe na. Gimana? Kon ié ka lheueh taboh taneuk beuet keu jamé kawan ajeub keudroe na. Sampai tapeugah ié barô. Oke kan, nyoe pat na aneuk bangsa peue hana habéh deuh. Na pertanyaan, silakan. Buka mic nyang iya teuh. Kan, tapi lôn menarik. Assalamualaikum. Lôn nak dengar pandangan-pandangan dari Bang Fadlun terkait bendera nyan, dua macam lagèe droeneuh tanyong, Bang Abu. Oke, nyan, meunyoe jawaban Bang Fadlun nyan ka pasti jawaban mengikut hukum. Maka jih harôh tatanyong, karena seubeureukan, nyang diasumsi lé ureueng nyoe jam beureukan-beureukan kan opini-opini liar. Jadi meunyoe ka na droe geuh peurkasa alam Teungku Agam Ataullah, jadi jeuet geujaweueb sesuai dengan hukum humaniter dan hukum perjuangan dan hukum nanggroe-nanggroe berdaulat dan hukum internasional. Nyan nyang tapeureulèe Teungku Adipa. Jadi bèk lé na opini-opini liar dari awak 1A, 1N dan berbagai macam golongan etnis kolonialisme di Indonesia. Oh, nyang na di Aceh. Göt, sigoe geujaweueb teuk lé Teungku Agam Ataullah, tajok keu aneuk nyang na di ateueh. Aneuk, neupeugah haba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Ilôn nyoe pun cuma lôn deungoe, bah. Lôn deungoe ureueng droeneuh peugah haba. Hai, teureukeun tanyoe ureueng galak. Meuseupeureulee lah beujroh ateueh nanggroe Aceh kah? Beumerdeka. Ada meunoe kah? Beumerdeka. Beumerdeka neukheun. Peureulèe beumerdeka. Geutanyoe ka hana peureulèe damé pun. Beumerdeka. Geutanyoe hana peureulèe damé, peureulèe merdeka. Ah, ya, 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 bereh, bereh. Peureulèe. Peureulèe. Oke, silakan. Meuseu ureueng ka lheueh meunyeurah, kiban cara tacok merdeka? Hana lé, hana lé teungku ju ngon ureueng nyan ju. Hana peugah lé ju ureueng nyan. Ureueng nyan hana peugah lé. Angke solusi, angke bak ureueng droeneuh kiban cara. Ah, melalui tabuka forum dan lagèe nyoe. Oke. Solusi jih. Oke. Jadi, meuseu ka lheueh tacok damé, kiban dan tacok merdeka meubendera IPP. Hanjeuet, hanjeuet peugah lé keunan. Nyan tugaih awak jih, kon lé tugaih tanyoe. Droeneuh na teken MoU nyan. Hana, kaya aneuk. Nyang teken Abu Syik Juli nyang teken kan. Abu Syik Juli kalau. Ah, meunan. Jadi, trok ju buku jih urusan awak jih. Jih bayu roh lé awak jih, kon tugaih tanyoe. Man bak tapeugah-peugah, kadang meuglue, meubleue keu awak jih, nyan tanggap ju meukeulidon ngon tapeugah haba. Oke kan, lôn rasa ka meuho Teungku Aneuk ngon Teungku Adipa, neutôp mic keu laén Teungku Aneuk, tapeujok mic keu Teungku Agam Ataullah. Ah, jeuet, jeuet. Silakan Yang Mulia, tempat dan watèe kamoe persilakan. Göt, alhamdulillah, kurus seumangat. Phon ilèe nyang ulôn peumulia Teungku Adifa dan rakan laén nyang komal nyoe banmandum. Dan keu Teungku Aneuk Bangsa bunoe. Jadi, tanyoe uraian nyang geupeuthèe dan geuuraikan lé Teungku Adifa, lôn kira jroh. Cuma nyoe teunamah mantong. Pada dasar jih, negara Aceh nyan kan memiliki hukum. Maka banmandum tapeutupat ngon hukum, supaya tanyoe bèk terkesan, walaupun na idea peukheun atau pendapat pribadi, tetapi harus berdasarkan hukum. Karena dalam perjuangan nyoe tanyoe hanjeuet tamé perasaan. Menyangkut dengan bendera bintang buleuen, nyang na dasar jih mirah mandum dan na peudeueng diyueb nyan, nyan kan bendera kesultanan awai. Pakon wali geurobah bacut, hana lé peudeueng, meustrip itam, na putéh. Peuet krek putéh, dua krek itam. Arti mirah nyan kan dasar. Dasar nyang mirah nyan berarti kan berani di membela kepentingan Islam. Karena di dalam mirah nyan na neuduek bintang buleuen. Bintang buleuen nyan lambang Islam, lagèe bak pucuk masjid. Berarti mirah nyan peue? Rela mengorbankan jiwa raga geutanyoe, lambang darah nyan, lambang keberanian bak tabela kepentingan Islam. Karena Aceh adalah negara Islam. Dan hukum Islam, ideologi Islam, kon Pancasila. Ada Pancasila nyan, beda peugah uroe nyoe, Pancasila nyan kon agama, kon Quran, kon sapeue-sapeue pian. Nyan watèe cukai-cukai lubo ma Megawati, teubiet lam utak si Soekarno. Pakon tapeugah lagèe nyoe, saban nyan jeulaih geudeungoe lé ureueng. Bèk jak peugöt droe keu syirik uroe nyoe. Di rumoh Islam, di dayah Islam, meuseujid Islam, meunasah Islam. Trok luwa laén ka Pancasila. Maka syirik, dualisme hukum di dalam utak jih mudeb. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh talawan lé geutanyoe. Kon talawan ureueng geutanyoe, urusan ngon ureueng. nyang talawan, maka jih uroe nyoe hana watèe lé tanyoe tapeugah pribadi-pribadi sidroe ureueng nyang pernah dikhianati. Ka selesai masalahnya. Peulom ka 18 thon di menyerah. Nyang menyerah nyan pih limong droe, han jih jak jok negara Aceh, han jih jak jok huköm Aceh, han jih jak jok nan Aceh. Keu bansa barangkasoe mantong, teumasok Abu Dobreh. Peukara Abu Dobreh nyan ka jeuet keu Lamiet Soekarno. Urusan keu nyan, keu urusan geutanyoe. Na keulompok keu nyan seutôt-seutôt, tapi nanggroe juga jeuet keu gob. Man pakon uroe nyoe mantong kekal penjajah gara-gara Abu Dobreh. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh tapeugleh uroe nyoe. Karena negara Aceh mantong kekal dan abadi, hukum negara Aceh mantong kekal dan abadi dengan berbagai perubahan-perubahan hukum yang dalam Islam nyan na geutamah lom, termasuk Kanun Meukuta Alam Al-Asyi oleh nyang geupeujak lé Teungku, peue kheun, lé Raja Sultan Iskandar Muda. Na meuseu geutamah lé wali, watèe wali geupeudong Aceh Merdeka 4 Desember, geuri proklamasi keulayi. Deungon jiwa dan seumangat nyang hana geurobah, nyang geukheun established state nanggroe nyang kana, atau successor state nanggroe seunambong, hana geurobah wali bacut, cuma bendera saja geurobah. Tujuan jih peue? Bahwa di sinan menandakan bahwa seumangat perjuangan Aceh nyan pernah berdarah-darah, pernah korban jiwa dan para syuhada nyan. Menilai nilai itam dua boh garéh nyan di ateueh ngon di yup, dilindungi oleh dua boh garéh putéh di yup dan di ateueh. Arti jih itam nyan geutanyoe menghargai jiwa para syuhada nyang ka kurban. Lambang itam nyan, nyan bergabung arti jih lam bahasa Melayu. Menghargai jiwa para syuhada. Putéh nyan peue? Karena perjuangan para syuhada geutanyoe nyang ka lambang itam nyan dilindungi oleh kesucian, karena perjuangan nyan suci ikut. Holy struggle ikut dalam bahasa Inggris. Perjuangan suci yang berlandaskan jiwa dan semangat yang berdarah-darah bak tabela kepentingan perintah Allah nyang geukheun bintang buleuen bunoe. Nyoe hanjeuet, uroe nyoe dibeudôh awak PA ka PA, nyoe kon ateueh nama pribadi beuh, lembaga tersebut. Memang hana urusan pribadi lé uroe nyoe. Dibeudôh awak PA ka PA, diacok bendera nyan diberjuang untuk jak peugöt keu bendera provinsi. Nyoe impossible itu dalam bahasa Inggris. Nyan mustahil jeuet tateurimong oleh para peujuang Aceh. Pakon jeuet diberjuang lé awak nyan dipeuék bendera bintang buleuen ada wali peugöt, beubèk na bendera merah putih. Tapi meunyoe miyueb bendera merah putih nyoe fatal, nyan error nyoe. Stupid nyoe keumbali. Kan bendera Coca-Cola nyan, gara-gara bendera nyan keuh maté para syuhada. Bak geupeutheun marwah Islam nyan nyang di dalam jih na bintang dan buleuen dan na merah dasar jih. Karena pakon sipa-i haram jadah nyan itimbak meuseujid, ikira nyan lambang GAM jih bak meuseujid karena biadab. Meuseujid, watèe meuseujid kan na merah bintang buleuen kan? Jadi poin jih, wali hana geurobah dasar negara, wali hana geurobah nan negara, wali hana geurobah, nyang geurobah nyan kan rejim pemerintahan yang berkuasa setelah lebur pada, setelah Perang Dunia Kedua, berkecamuk Perang Dunia Kedua dari 42 ke 45. Jepang dikuasai Asia Pasifik Timur Raya, Eropa dikuasai oleh Jerman, dua kekuatan sekutu besar, mitra awaknyan dua boh nanggroe. Dihantam lé sekutu Amerika nyang uroe nyoe cikal bakal daripada jameun geukheun sekutu, uroe nyoe nyan cikal bakal daripada sekutu nyan ka jeuet keu NATO uroe nyoe. Ha, 57 boh nanggroe rayeuk awaknyan. Menjadi Eropa Uni nyan nan jih 27 boh nanggroe. Jadi kekuatan fakta nyang terjadi watèe wali geuberjuang keulayi reproklamasi, geunyatakan keulayi 4 Desember 1976, menandakan bahwa peue nyang berlaku u likot nyan untuk sementara jih hana geurubah, nyang berubah cuma bendera dan rejim pemerintahan. Arti jih dari kesultanan menjadi kewalian, wali negara. Pakon terjadi wali negara? Karena Muhammad Daud Syah nyan ditawan dalam umu, di miyueb umu, istilah jih hana akil baligh. Ditawan kan menyerah nyan, hana geumenyerah. Tentara Aceh, apa kheun Raja Aceh kalau pernah menyerah. Meunyoe nyang lôn baca, tapi na ibaca lôn menyerah nyan urusan ureueng laén lah. Jadi pakon geugantoe lé Teungku Muhammad Saman di Tiro? Karena gobnyan sidroe ulama, karena setiap raja icok keputusan sabe dilakée fatwa bak mufti negara geukheun. Maka negara Aceh nyan berwibawa jih. Islam itu dilindungi oleh negara Islam yang memiliki mufti negara. Kon lagée awak sipa-i uroe nyoe, lagée apa Aceh uroe nyoe nyang teurimong peurintah Soekarno. Uroe raya dua goe, nyan karena hana mufti negara. Na jih dua uroe, uroe raya. Na jipuasa uroe nyoe meudimulai singoh tan. Karena negara nyang hana wibawa, negara sekuler geukheun. Peue makna sekuler? Sekulerisme ikheun, sekulerisme. Arti jih, itu bukan negara agama. Karena agama dipisahkan dengan pemerintah, agama dipisahkan dengan negara. Sekalipun bak pasal 29 ayat 1, Undang Dasar 45 nyan dinyatakan kemerdekaan setiap penduduk untuk memeluk agamanya masing dijamin oleh negara. Nyan hana, maka terjadilah kekacauan negara. Nyan kan bahasa mantong. Pakon uroe nyoe di Aceh nyan, kana Wahabi, kana nyoe Ahmadiyah, nyoe jih pakon? Karena diberikan kebebasan bak pasal 29 nyan. Jameun hanjeuet, karena dan nanggroe geutanyoe dilindungi oleh negara Kesultanan Islam. Maka hana terjadi kekacauan beragama di Aceh. Dan hana mungkin terjadi kebiadaban nyang 1 Muharram baroesa nyang ipeugét macam-macam lé bijéh-bijéh blah di laôt nyang uroe nyoe ka terkontaminasi aneuk bansa Aceh. Nyan hana bakal terjadi meunyoe apabila Aceh nyan kembali lagée kesultanan awai. Maka perjuangan Aceh nyan mengembalikan kedaulatan Aceh, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Karena Islam Aceh harus dilindungi oleh negara Islam Aceh. Nyang peusaboh Aceh nyan ada dua hal. Hal yang pertama adalah Islam, yang kedua negara Islam yang melindungi Islam di Aceh. Jadi uroe nyoe bék meulumpoe ureuëng Aceh nyan. Nyan peulom uroe nyoe kana rapat, raker, rapat kerja HUDA, Himpunan Ulama Dayah yang mendukung pemerintah, tapeugah PKI nteuk ka kreueh that. Sipa-i. Peue dasar? Le nanggroe teuh dirupah, dibantu lom lé bijéh-bijéh nyang peugah droe teungku ulama, ureuëng dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama. Sehingga nyoe tugaih perjuangan uroe nyoe, payah tapeugleh fanatik buta ureuëng gampông terhadap teungku-teungku nyang ka dipelihara lé penjajah uroe nyoe di Aceh. Hana piléh pareut uroe nyoe. Nyoe bagian dari terpenting, karena peukara fanatik buta lam GAM nyan ka selesai. Bahkan lihat saja di Koh Budi, berarti awak GAM nyang keunong Koh Budi nyan sadar jih bahwa jih nyan stupid ikheun, nyoe kheun wali, nyoe kheun bahasa geutanyoe fanatik buta. Bak jaroe jih Koh Budi. Buta berarti. Ha, nyoe nampung. Jadi menyangkut dengan bendera nyang geupeugah lé Teungku Adifa, kejelasan jih cukup jelas. Wali hana geulanggar hukum dasar, hana geutuka hukum dasar, hukum dasar Islam, ideologi Islam, hana geutuka geukheun established state nanggroe nyang kana, successor state nanggroe seunambong, nyan teutap rot indatu makna geukheun wali. Jadi bendera hana geutuka karena untuk menghargai para syuhada. Geukheun nyan itam, neugaréh di watèe itam, dilindungi oleh dua boh putéh. Putéh nyan suci. Di dalam perjuangan Aceh Merdeka, karena nyan perintah Allah melalui lambang Islam, bintang buleuen. Nyan ka jeulaih. Meunyoe uroe nyoe ibeudôh awak nyoe jak lakèe bak sipa-i, nyan salah. Keupeue talakèe bak penjajah bendera geutanyoe? Penjajah tapeuteubiet u luwa, tapeuék bendera keudroe, tapeutreun bendera jih, nyan pih bendera Belanda, ka ipeuék biru tinggai merah putéh. Meunyoe takheun bahasa kasar, biadab. Masa bendera geutanyoe, nanggroe geutanyoe talakèe bak pencuri, bak penjajah, bak tikoh nyan. Masa lam rumoh tanyoe, tampeugléh tikoh talakèe izin bak tikoh, tampeugléh rumoh. Peuteubiet tikoh lé bak na ék jih. Na jeulaih ka, padum trép ka taulang-ulang geutanyoe. Tujuan jih supaya pemantapan ideologi Islam Aceh nyan beutôi-beutôi ikhlas. Hana ilah geutanyoe watèe tapeugah nyoe. Karena Allah nyang tapeugah nyoe. Sekalipun iteunak ma teuh lé bijéh-bijéh nyang lahé boco kondom jameun dong. Na lam keulompok nyoe. Nyan aneuk-aneuk nyang teunak lôn, nyang kheun keu lôn nyoe. Lôn peugah bacut hana peue-peue, nyoe kan reaksi, my opinion. Jadi, reaksi lôn terhadap ureueng nyang kheun keu lôn nyoe, nyoe biasa aneuk lahé boco kondom watèe jameun dipap mai lé teuntra sipa-i watèe jameun dong. Ha, tapi hana peue-peue, hana jikeu, nyoe kan suplemen bagi lôn, vitamin, supaya lôn tetap semangat dan istiqamah dan tetap berjuang, hana langkah sururi. Ha, pakon nyang tabela nyan kepentingan hak bansa Aceh, kepentingan pribadi bansa Aceh, kepentingan warga negara Aceh demi kepentingan sovereign state of Aceh. Kepentingan nasional Aceh, kepentingan negara Aceh, kon pribadi uroe nyoe teuh. Meunyoe pribadi hana deuh lôn hai nyoe Eropa nyan. Hana teumeuraheueng beh. Insya Allah. Pakon nyoe tabela. Nyan nyang kheun keu lôn mantong tinggai mama jih pih teunang. Nyoe mai ka maté nyang kupeugah kuburan spesial di Aceh nyan, bèk lagèe subè ureueng yub bak u, subè ureueng yub bak seukè uroe nyoe. Nyang tapeugah singoh kuburan bansa Aceh lagèe kuburan di Norwegia, lagèe kuburan yah lôn idéh. Sigohlom tajak bak kuburan nyan na hall inan, na restoran inan, taseumbayang lé inan. Pre lom pajoh kupi. Inoe tajak seutôt mak ateueh lam uteuen seukè teuh lé. Hana yum bansa Aceh watèe ka maté, peulom watèe timbak hana boh yum kan. Gara-gara binatang-binatang biadab nyoe nyang ka jeuet keu antek penjajah. Cukup jeulaih bahasa lôn kan? Kadang na jeuet mantong bahasa Aceh ureueng droen kan? Hana payah peugah bahasa Belanda kan? Atau bahasa Inggris, atau bahasa Perancis. Kan sombong, bahasa Spanyol pih jeuet tu nyoe. Nyoe tinggai teumeurunoe bahasa Cina, bahasa Jepang. Supaya bèk peungeut bansa Aceh. Karena uroe nyoe 75% barang nyang rumoh droeneuh, bak badan droeneuh ata Cina mandum. Wajéb jeuet bahasa Cina. Bèk peungeut di Cina. Jadi peukara bendera ka jeulaih. Hana hak diék bendera meunyoe na mirah putih di Aceh. Wajéb ék bendera beubèk na mirah putih. Meunan lé, tetap seumangat di Istiqamah. Ya, terima kasih, luar biasa, mantap ileumèe malam nyoe nyang neupeugah, kolaborasi daripada ileumèe dan pengalaman. Göt, kiban, Teungku Adifan na tambahan. Bagi kawan-kawan yang di bawah, jangan lupa ya, di-follow dulu dari top 1 sampai 15.000 ya. Kalau ada goodie bag, silakan diabsen-absen dulu. Silakan, Teungku Adifan. Hana tateupeue tamah lé. Bak lôn na bacut, Bang Fadlun. Meunurot droeneuh, Bang Fadlun, kiban legal status Aceh man di dalam, di bawah undang-undang internasional nyan, legal status Aceh under international law nyan. Kiban nyang memang ukeue jih untuk taba nyan, katakanlah jinoe sebagai perjuangan yang soft, non violent, hana lé mungkin untuk dalam beberapa masa nyoe hana lé kekerasan. Kiban neuduek status geutanyoe dalam undang-undang nyan nyang lagèe Wali peugah dan masa jinoe kiban, Bang? Meunyoe meunurot droeneuh, langkah-langkah yang memang harus tacok yang sesuai dengan international law nyan terkait dengan status Aceh di mata dunia, terkait Aceh nyang ka memang itamong dalam Indonesia yang memang hana surat sapeue, surat tanoh biasa. Ka abéh Teungku Hanifah, lôn rasa nyan iwoe keu teknik cit nyan, sabab nyan tapeugah teknik hana meucéh ngon budé, hana meucéh ngon cangkôi, geuganjong segala macam. Oh, meunyoe meunan tapulang mic keu Teungku Agam Attaullah, silakan Yang Mulia. Jroh. Jroh that pertanyaan Yang Mulia, Teungku Hanifah, nyang ulôn peumulia, dan rakan-rakan laén. Phon ilée payah tapeugah bahwa bansa Aceh nyan terdaftar di PBB, lôn peugah ju kon sombong, lakée meu'ah beurayeuk, lôn nyang daftarkan meureuji. Bansa Aceh menjadi bangsa asli, indigenous people. Jadi bangsa Papua, bangsa Jawa keudroe, bangsa-bangsa nyang na di Nusantara nyoe na sebahagian ka didaftar, na sebahagian hana didaftar, termasuk Maluku. Lagée Timor Leste awaknyan kan. Oke, nyan saboh, nyan legalitas tanyoe diakui. Ikheun bangsa adat, bangsa asli. Peulom barosa kan na ipeugah acara 2 minggu di pusat induk PBB nyang di New York. Nyan dihargai, malah Teungku Fajri kan dibi kesempatan untuk peugah haba, awak Papua, nyan kan dihargai bangsa asli. Peukara bangsa Melayu, pane lom idaftar awaknyan keu anggota PBB lagée model di Malaysia kan. Man Melayu Riau hana tateupeue tanyoe. Meunyoe lagée Melayu Brunei ka menjadi state di kan, nyan saboh. Kedua, di dalam kancah organisasi internasional, nan dikheun nyan pusat jih, termasuk droe geuh Wali Paduka Yang Mulia, sebagai pelopor UNPO, UNPO, Unrepresentative Nation People Organization. Arti jih, nanggroe-nanggroe nyang tuntut merdeka. Buro jih watée lôn pernah menjabat sekjen, kon sombong. Jadi, nyan si Ramos Horta rakan lôn. Jadi, nyan mamadum Wali keudroe sebagai pelopor. Inan tanyoe tabayeue iuran. Uroe nyoe ka geubayeue iuran lé Teungku Arif Fadilah dari ASNF. Nyoe termasuk droe ado host. Jadi nyan na iuran jih. Nyan deungon organisasi nanggroe-nanggroe meusapat di sinan, nanggroe-nanggroe nyang tuntut merdeka melalui mekanisme atau mekanisme instrumen politik peuteupat Aceh hana payah muprang. Na lhée boh kan instrumen politik peuteupat Aceh nyang ka itamong dalam teknis. Tetapi nyoe kan tanyong lé droeneuh legalitas status kan. Oke, legalitas status nyang kedua nyan. Legalitas status nyang keulhée, na pengakuan yang tercatat tanggal 5 buleuen 5 thon 2000. Kan oleh Wahid diakui Aceh, Free Aceh Movement. Soeharto mantong hana diakui. Tapi Wahid nyan menjadi catatan sejarah paling gét bagi perjuangan Aceh merdeka. Lôn hana lôn peugah GAM, Aceh Merdeka. Karena GAM nyan nyang kheun GAM nyan kan si Soekarno, Soeharto. Jadi ureueng Aceh ka geupeugah gerakan nyan. Seubeutôi jih nyoe kan karena hana geuteupeue neuduek daripada perjuangan. Wali hantom pernah geupeugah gerakan Aceh Merdeka. Walaupun dikheun lé International Free Aceh Movement atau Vrije Aceh Beweging dikheun bahasa Belanda. Vrije Aceh Beweging, Beweging kan gerakan tadi jih. Vrije kan free tadi jih. Aceh, Aceh. Free Aceh Movement bahasa Inggris. Tapi geutanyoe tetap tapeugah Free Aceh, Aceh Merdeka. Karena Wali keudroe di dalam Aceh Sumatra National Liberation Front sebagai sayap sipil di luar nanggroe, gobnyan tetap berjiwa dan bersemangat diplomat dan diplomasi watée geupeujak persoalan Aceh, kon kekerasan. Maka bak Wali gohlom pernah geupeurintah prang nyan. Man nyan teupeupat laén geulah. Ha? Ketika nyoe terjadi legalitas Aceh nyang di mata internasional nyoe, dan meutuléh lam buku, dan buku Wali keudroe nyan pernah geujak bak mahkamah internasional watée thon 96 baru jih. Kan diakui. Dan Belanda keudroe diakui. Aceh, contoh pengakuan Aceh. Bahkan dah pernah dipenyata prang 26 Maret 18 nyan, nyan bagian daripada legalitas di mata internasional. Bahkan Megawati dipenyata prang dan dilakée damé, meunyoe cerita awak nyoe MoU lah, na MoU lah, lôn kheun damé. Nyan bagian dari pengakuan, karena gara-gara si Wahid diaku kan. Nyan kan sebagai level atau pikheun grade. Ha, grade arti jih bagian daripada pikheun pengakuan musuh terhadap Aceh. Dipenyata prang lé Belanda 20 Maret 1873, bagian daripada legalitas. Terjadi Traktat London 1826 sampai 18 nyan, nyan kan terjadi pengakuan. Nyan legalitas cit. Maka geurangkum lé Wali, geupeutuléh dalam saboh tulisan legalitas status Aceh di mata internasional. Nyoe hana ibaca lé aneuk muda uroe nyoe di Aceh. Meunyoe na kontak langsung ngon lôn, lôn jok katanya. Dan dia diklik uroe nyoe ba YouTube dalam bentuk PDF nyan. Ha, nyan saboh. Menyangkut dengan penyelesaian Aceh dalam konteks instrumen politik penyelesaian Aceh ditamong dalam kategori mekanisme, mekanisme nyan na lhée boh instrumen politik peurupat Aceh. Ikheun sistem kolonialisasi sistem di PBB kalau ditabon nyan. Bak Konvensi Geneva na nyan, bak resolusi PBB nyan na. 1526, 1527, baca beugét. Aceh mantong mendapatkan tempat di mata internasional untuk mempersoalkan Belanda dan Indonesia terhadap Aceh nyang peunyata prang dua boh nanggroe nyang peunyata prang terhadap Aceh. Nyoe peureulée diplomat-diplomat Aceh. Karena sistem nyang tamé di sistem kolonial bunoe, meunyoe tatuntut Belanda nyan harus na saboh nanggroe nyang akui Aceh, nimé bak sidang umum PBB diakui oleh nanggroe nam boh terhadap kuasa peunoh tajok bak nanggroe nyan, lagée lôn jak peutupat jameun u Vanuatu. Maka nyan bèk teupat karena na terjadi gejolak internal gara-gara awai na rencana lé tsunami ureueng kan. Oke. Inyan jeuet tamé bak mahkamah internasional ketika telah mendapatkan pengakuan tujoh boh nanggroe, jeuet tamong ICJ, International Court Justice di Mahkamah Internasional di Den Haag. Na cit sistem self determination, instrumen politik peutupat Aceh melalui revolusi rakyat, kekuatan people power dengan desakan. Lôn na lôn pernah ide-ide beureuji lôn peugah kan. Ketika meunyoe awak Aceh nyan dikorbankan politik oleh para nyang ka menyerah bunoe, jeuet jih ipicrok ilée teuntra, ka lheueh lôn cerita jameun nyan. Mungkin nyoe lôn ulang bacut jeuet lah. Dipeububar banmandum daerah pemekaran, woe balek keu lapan boh kabupaten. Karena 15 gadôh berarti 60 boh kanto gadôh. Gadôh DPR, gadôh bupati, kanto bupati, gadôh kodim, gadôh polisi, hana lé tapicrok ngon beudé kan, ka jeuet tapicrok ngon kanun. Nyan meunyoe strategi awak nyoe carông, tapi trok 18 thon hana peulaku ata nyan, dan pernah tabi ide ata nyan di geutanyoe. Dengan kualitas setting nyan di pemekaran jih bubar tinggal lapan, banmandum wilayah lapan boh kabupaten nyan menjadi kepala administratif keu lé bupati, hana lé DPR. Tapeurayeuk DPR jih sistem jih full parlemen. Full parlemen nyan menganut sistem peue? Ya lagée parlemen threshold. PPT. Tapeurayeuk setiap kecamatan di Aceh, na uroe nyoe di Aceh 372 boh kecamatan. Berarti 370 droe DPR na di Banda Aceh, Kutaraja, oke? Akan menganut sistem full parlemen. Jadi bertempur di tiap kecamatan mewakili satu perwakilan parlemen atau senator. Jadi sedangkan wilayah yang lapan boh tinggai bunoe yang menjadi peue meusti jih? Kepala administrasi, perwakilan dari kepala pemerintahan Aceh atau disebut gubernur nyoe. Padahai kepala pemerintahan, nyoe sistem tu beutôi jih lôn hana peureulèe dak peugah nyoe. Kaitan malam teknis awak. Ketika nyan ka lheueh dijih, 60 boh kantô nyang kosong bunoe, ka lheueh tapicot teuntara polisi, hana payah tapicot ngon budé. Tajok keu teungku, keu teungku imum, keu teungku, keu teungku tanyoe, fasilitas mandum tajok keu nyan. Paih 6 buleuen kemudian selesai, tapeutreun ureueng keudéh u Banda Aceh, dilakèe lah referendum atau gejolak, pakon dipeugah lah semacam ide. Dituntut, MoU nyan beuselesai dalam sibuleuen. Hai selesaikan dilakèe referendum, sah-sah mantong kan. Tapi hana agenda. Lheueh dikorbankan nyawöng bansa Aceh, bansa Aceh ipeudong partai lokal hana agenda sapeue. Persis lagèe Jawa Batam ijak u Singapura. Jak sampoe broh, habéh 5 thon. Igantoe paspor, tiep uroe sampoe broh, dibi visa sibuleuen iduek 25 uroe, 5 uroe teuk bèk sampai keunong sanksi sosial visa, visa kunjungan. Karena jak keureuja keudéh kan melanggar kan. Jadi persis lagèe Jawa Batam uroe nyoe, parlok-parlok di Aceh Jawa Batam jak Singapura. Habéh 5 thon jabatan, trok 5 thon, 5 thon, trok 5 thon. Konsep sapeue tan, nana, ya pak, ya pak, trok Jakarta lagèe kaméng congèk, teungoh inggik, teungoh inggik. Kiban tajok nanggroe bak ureueng teungoh inggik mah. Peue mau kau nak peugah kau teungoh inggik, meuhana teungoh inggik, di peue ta, peue konsep jih, peue ta agenda jih. What is your target? Lheueh dikorbankan maté ureueng barulah hana soe tanggong jaweueb. Ha? Konsep sapeue tan dilawan hana lé, ka jeuet keu lamiet Jawa ureueng nyoe. Maka lôn peugah hana peureulèe tapeugah nyan lé. Karena 18 thon hana agenda yang menjurus ke kemerdekaan. Hanya sebatas peuteumpat meupeuntakue pribadi dan kelompok. Seubeutôi jih agenda nyan jeuet diisukan dan dipicrok teuntara, dipicrok polisi. Maka uroe nyoe dipeugét pemekaran di tamah-tamah supaya nyang tamah teuntara, tamah polisi. Kan stupidnya dua lihat. Godverdomme bahasa Belanda. Tearing up. Buang nanti yang tearing up. Hana konsepnya. Bagaimana dia peugah abang ureueng hana konsep? Man droe na konsep, preh. Hana dia peugah inoe meunyoe peukara teknis. Insya Allah, we will see what happen in next. Sabab tanyoe hana talu lam rumoh. Nah, hana teurimong peurintah lamiet, teurimong peurintah lam rumoh geutanyoe jak peurintah lé tikoh. Hana meuteumé teumpat lam utak lôn tikoh jak berkuasa di Aceh. Lamiet uroe nyoe ka jeuet keu raja, raja ka jeuet keu lamiet. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, Bang Fadlun. Tapi Bang Fadlun, nyang maksud lôn bunoe, status Aceh nyan, ketika pasca penyerahan nyoe, ketika menyerah, peu kheueh memang posisi Aceh di dalam status hukum internasional nyan itreun grit, peue memang mantong dalam posisi lagèe thot? Nyan nyang peureulèe neupeujelaskan, Bang Fadlun, dan ilôn peureulèe ingin lôn dengar, karena kan, suka atau tidak suka, ketika memang ka ditandatangani penyerahan nyan, perdamaian nyan, nyan kan juga yang dianggap oleh dunia atau oleh pemerintah Indonesia nyan kan sebagai representatif daripada Gerakan Aceh Merdeka yang geutandatangani lé Malik Mahmud dan lima konco-konconya, lima gengnya. Apakah nyan akan status geutanyoe di dalam hukum internasional nyan mengalami perubahan-perubahan nyang ka lagèe awai? Meunan, Bang Fadlun. Nyan lôn nyang peureulèe lôn dengar bak droeneuh. Gèt, jeuet langsung host. Jeuet, Yang Mulia, jeuet. Oke, terima kasih Teungku Adifa. Sang mungkin droeneuh Yang Mulia ka tuwoe neuh. Seubeutôi jih pertanyaan nyoe kira-kira 3 buleuen nyang ka lumpah lôn tanyong, tapi lôn jaweueb lom neububuet. Sabab lôn kan mantong teuga that ingatan. Jadi meunoe Teungku Adifa nyang lôn peumulia. Menyangkut dengan legalitas status Aceh, nyoe tabandingkan lé saja MoU terjadi atau penyerahan terjadi oleh limong droe Gerakan Aceh Menyerah, limong droe negosiator GAM, nyan hana mempengaruhi legalitas atau legalitas status Aceh di mata internasional. Yang mempengaruhi atmosfer politik, kesan-kesan politik nyoe dalam bahasa Melayu, kesan jih dari isu internasional menjadi isu domestik, tetapi tidak mempengaruhi legalitas Aceh di mata internasional. Pakon? Deungoe beugöt. MoU nyan tidak memiliki hukum ingkrah dalam bahasa Belanda, hukum tetap. Dan dipeudamé lé CMI, Crisis Management Initiative, organisasi sosial yang diketuai oleh Martti Ahtisaari, bekas Presiden Finlandia. Hana kekuatan hukum tetap, tidak memiliki legal standing. Kan bagian yang bisa dipertengkangkan di hukum internasional. Peulom kon anggota PBB, keu lagèe kejadian Timor Leste. Timor Leste diakui oleh dunia internasional dan menyangkut dengan hukum internasional karena yang berdamai adalah United States of America oleh Presiden Clinton dan didukung oleh Eropa Uni yang di likot jih na Portugal, Inggris dan 27 boh nanggroe. Nyan terjadi referendum di Timor Leste. Penetapan referendum nyan bak tanggal 12 Maret 1999. 6 bulan kemudian terjadi referendum tanggal 31 Agustus 1999. Bangsa Timor Leste memilih 78 persen, 22 persen memilih Indonesia. Talulah Habibie, sehingga Habibie pun di-impeachment, dipecat lé DPR Indonesia karena hana dilakée persetujuan dari DPR watée dipeugét referendum di sini. Bahkan Habibie hana icok nyan, meunyoe ilakée teuntée hana terjadi. Karena Habibie ka ditigon di dunia internasional. Meunyoe apabila Habibie hana dipeugét referendum di Timor Leste, Indonesia nyan bubar. Nyan prediksi lôn beuh dan prediksi internasional. Sebetulnya meunyoe Habibie dilanggar dari perjanjian tripartit uroe nyan, nyan Indonesia ka bubar sebetulnya. Karena Eropa Uni ka idukung. 27 boh negara besar dan negara tua, dan Amerika likot jih dan NATO dan seterusnya. Dan belum terjadi kejadian Santa Cruz. Nah, tengok ni ditimbak dua wartawan internasional limong droe kan. Nyang na nyan Pangdam jih, Pangdam Sinton Panjaitan, Pangdam Udayana yang kedudukan jih di Pulau Bali. Pakon that lôn habéh lôn hafai tanyoe, karena hana tajaga leumo keubeue, Teungku. Ma watée lôn peugah nyoe seubeutôi jih na nyang teunak lôn lom, padahai kan ka hék tameubaca nyoe watée tapeugah ikheun thank you sigoe nyoe teunak mamat lom. Nah, ipeugah lom hana gét peujuangan nyan. Ipeugah lôn peugaru ureuëng. Nyan nyoe peureulée tapeugah bacut nyoe. Jadi Bang Adifa, MOU nyan hanya sebatas memorandum of understanding, kesepahaman, bukan memorandum of agreement dan hana berketetapan hukum dan legal standing. Pakriban memperoleh legalitas status? Hana. It's no way, man. Nyan hana, Bang Adifa. Droeneuh singoh watée neukeumukakan sejarah peradaban ata tapeugah nyoe, nyan sebagai meuneumat droeneuh. Karena MOU nyan hanya sebatas kesepahaman lagée lôn ngon droeneuh malam nyoe. Jeuet tadiskusi, tadiskusi. Hanya tuntut droeneuh lôn. Karena tanyoe MOU nyoe kan. MOU cit ikheun Memorandum of Understanding, kesepahaman. Kesepahaman di dalam sebuah pengertian arti jih. Kon hukum nyan, kon memorandum of agreement atau ikheun kontrak nyan kon. Kon kontrak nyan, kon agreement ikheun, kon harus nyan. Soe jak tuntut ureuëng nyoe? Sipa-i han jituntut Aceh, limong droe ureuëng nyan han jituntut sipa-i karena dianggap peulom meundroe Malik uroe nyoe sebagai subjek hukum. Nyoe ka cerita legal standing. Han jeuet tacerita legal standing, han jeuet tacerita subjek hukum ketika ureuëng nyang teuka nyan ka dikeureuja bak Jawa uroe nyoe, ka ipajoh gaji bak Jawa. Contoh, Doktor Denny ka pernah jeuet keu gubernur Jawa, ipeuduek i Aceh, kon gubernur Aceh beuh. Hana gubernur Aceh selama 78 thon. Maka ilôn paling lôn koreksi kalimat-kalimat ureuëng Aceh uroe nyoe. Bèk peugah gubernur Aceh, pane gubernur Aceh, gubernur Jawa ipeuduek Aceh. Karena administrasi Jawa, administrasi Indonesia. You have to understand about this. Oke? Jadi, pakon tapeugah nyoe tabi, supaya ureuëng Aceh jeuet teubuka pikiran, bèk peugah nyan bupati Pidie, hana, bupati Jawa, ipeuduek Pidie. Kon bupati Pidie, kon bupati Pidie Jaya, ipeuduek bak Jawa, man bijèh Aceh atau awak Ulèe Glé atau awak Cubu. Ata beuteugah bahasa Aceh uroe nyoe. Bèk jak keulabè-keulabè ngon ureuëng Aceh uroe nyoe. Payah peugah beujeulaih uroe nyoe. Dan tapeudong jaweueb secara hukum, fakta dan data dan legalitas itu. Jadi persoalan MOU is nothing. Nyan hantu beulawu nyan keu lôn. Nyan kelompok lhèe boh bandit nyang peungeut ureuëng Aceh. Bandit dari gerakan Aceh Menyerah limong droe kan. Meuntroe Malik, Doktor Zaini, Bakhtiar Abdullah, Teungku Nurdin almarhum, dan Nur Juli. Dan uroe nyoe Nur Juli keudroe ka diakui bahwa nyan pembohongan. Peue nyang ipeugah video jih mandum penipuan terhadap wali. Dan wali golom pernah geupeuteubiet perintah untuk jak u Helsinki. Nyang geuperintah Perdana Meuntroe atau Meuntroe Luar Nanggroe atau spokesman. Golom na, dan lôn saksi udép uroe nyoe. No, no way, man. Hana nyan. Pembohongan dan penipuan sejarah yang dilakukan oleh lima pengkhianat terhadap negara Aceh dan terhadap konstitusi dan institusi negara Aceh. Oke, hana meugeulingèe pih legalitas status Aceh gara-gara MOU nyan. It's nothing happen. Just only the barometer of politic game, kan. Nyan cuma yang terjadi, Teungku Adifa. Jadi persoalan Aceh gara-gara MOU cuma hanya sebatas barometer politik di tingkat internasional. Dan hana jeuet ia pertentangkan dan menjadi legalitas hukum dan kon fakta hukum. Nyan geukheun propaganda, Teungku Adifa. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah.